Bon bini den otro transmishon bibi direkto awe nos ta den pueblo di Santa Cruz pa ta eksakto. Awe nos ta bai tin un edishon spesial manera nos a bin ta anunsia e ultimo simannan akinan den tur medionan di komunikashon. Djeshete di novèmber awe nos ta bai tin Un edishon dediká na kaminda pa nos selebrá derecho di nos muchanan. Esaki ta un dia internashonal dia 20 di novèmber, kaminda ku nos mainta pa diesseis aña largu ta hasi esaki den komunikashon ku Telefon pa Hubentut ku por sierto nan tambe ta selebrando 26 aña di eksistensia. Un fundashon ku netamente a wòrdu fundá pa ta e oreya di nos muchanan, di nos hubentut ora ku mayornan ta traha, ora ku nos no por. Tin ekspertonan ku si ta skucha bo yu, ta konsehá bo yu òf simplemente un persona ku por skucha nan. Ta p'esei awe den e edishon ku nos ta awe, ku nos ta kompañá bo awe, nos bai konta un poko di tur e derechonan ku Aruba ta parti di e tratado internashonal, pero tambe nos ta bai tin ekspertonan riba diferente tereno pa splika nos kiko nos tin ku mehorá na Aruba. Pasobra den e derecho internashonal, danki Dios, Aruba ta fuerte pará den esaki, pero. Tin partinan ku nos tin ku mehorá. I naturalmente kompañá tambe Telefon pa Hubentud den su 26 aña di eksistensia, tur esnan ku a funda e fundashon Kinana for di day one kiko ta ta e meta, e doel, kon nan a yega na haya un liña ku ta habrí un tres un pa nos muchanan por yama anytime ku nan mester ekspertonan. Pero tambe nan tin papia riba nan app ku nan tene, nan ta bai papia tambe riba tur e ekspertonan ku nan ta train nan por sierto pa nan por kontestá e liña di telefon i mas ainda kon Aruba ta yuda otro islanan den Karibe pa tambe tin un fundashon manera Telefon pa Hubentud. Asina ta awe mainta mi kier invitá bosonan kompañá mi den edishon spesial pasobra Dia di Mucha, Dia di e Derecho di Mucha nos ta selebr'é dia 20 pero awe dia 17 Di novèmber nos ta bai tin edishon spesial aki na Telearuba. Nos maita ta uni nos mes na trese konsientisashon, na traha preventivo, na traha tambe pa nos muchanan. Importante ta ku nos tambe ta apoyá e formashon di nos muchanan, di nos hóbennan na Aruba. Anto awe ta un dia di duna gratitut na tur ekspertonan ku lo kumpañá mi den e dos ora akinan, ku tambe ta parti di e selebrashon, pero tambe ta duna semper bai Extra mile ta duna mas de la cuenta nos ta bisa pa asina aki por yuda nos muchanan y nos hobennan y famianan pasobra telefon pa momentu ta para pa full famia y ta banda di e mayornan manera mi a bisa den varios entrevista caba hopi biaha nos tin e pensamento eroneo cu ora un mucha haci mal a mucha ta coge telefon pa momentu yama un tres un anto ta bay keha mayornan anto nan ta Respaldá e mucha. No, kos no ta bai asina, shonnan. Hopi biaha nos ta lubidá ku ekspertonan einan ta pa skucha mucha, guia mucha, pero tambe pa spliki'el i pa puntr'el hopi bes pakiko e aktitut ei ku bo tini. Kiko a bai robes ku mayornan ku e kisas e komunikashon no ta bon. Awel, awe den edishon akinan nos a splika bo ku ekspertonan ku ta kontestá telefon ta banda di bo mayor. Naha, nan ta para huntu ku bo pa formashon di nos muchanan. Telefon pa hubentud no tey pa pulia ke muchanan hasi mal a mucha anto para bani nan. No. Ta mustra e mucha unda nan fouta y unda nan mester tin miho comunicacion entre otro cu nan mayor. Esey ta un di e tantisimo situacionnan cu awe nos ta bay presenta. Nos ta na un cas caminda cu nos ta bay tin hopi situacionnan y pakico nos haci esaki? Pa ilustra e hogar, e famia y con hopi bes den hopi situacion Nos ta lubidá ku e mucha tin su derecho pero mayornan tambe. P'esei kompañá mi awe, nos ta bai tin edishon spesial ku ta star sali na e momentonan aki. Nos ta bai pa e bon konsehonan, aki rato nos ta kla pa kuminsá ku nos edishon spesial. Pay dot away Pay dot away More than just payments Pay dot away Recharge your phone Pay dot away Hey hey Shop online anytime you want Easy Fuel your car anytime you want Pay dot away Pay your bills with Pay dot away Skip lines at the hottest events yeah Buy your tickets online with Pay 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 dot away Pay dot away Say Pay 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 dot away Pay dot away Download Pay dot away to experience it for yourself. The Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, The Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku The Florin Card Cashback di CMB. Extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes de Telaruba para que sigan bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero, que transmitimos de lunes a viernes en nuestros tres diferentes horarios. A las 6:30 nuestra premier, tendremos nuestra repetición a las 7:30 de la mañana y a la 1 de la tarde con las mejores noticias locales, internacionales, todos los sucesos que les dan la vuelta al mundo, noticias de virales, noticias de farándula y muchísimo más. Así que todos los días tenemos una cita aquí en Primera Plana con Alejandra Forero. Friskies World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. Tur mucha tin e derecho di duna su mes opinion. Sigur ku si ta trata di tópikonan ku tin di aber ku nan. No solamente mester puntra pa nan opinion, pero mester skucha nan tambe. Gobièrnu mester sòrg pa hendenan skucha e opinion di muchanan. I awe manera nos a menshoná, nos ta habri nos siman kompletamente dediká na nos muchanan i e derechonan di nos muchanan. Pero un fundashon en partikular ta hasi esaki posibel awe ku nos ta gradisí nan tambe pa dieseis aña largu ta forma parti di nos mainta ku un produkshon spesial i esaki ta hinká netamente pa e fundashon kinana kual ta Telefon pa Hubentud ku nan tambe ta selebrá bintiseis aña di eksistensia. Sherman awe ta hunto ku nos ku ta un kara konosí den nos komunidat, pero tambe hopi aña ta tras di e produkshon bunita awe ku nos ta kompartí ku bosonan pa reflehá kon bosonan a bin ta traha 26 aña largu Sherman, pero tambe na fabor, na benefisio di nos muchanan i nos hóbennan. Pabien awe. Danki, danki pa e oportunidat. Sí, atrobe 20 di novèmber ta hopi serka, nos ta kuminsá e siman eigenlijk e siman di e derecho di mucha, pasobra pa añas kaba nos kier pa ègt selebrá e dia aki. Nos ta pensa ku riba e momento ku nos ta papia di di Sinterklaas òf Halloween òf otro kosnan ta wòrdu selebrá, pero Muchanan ku nos tin tur kaminda, nos kier mucha, nos tin mucha, nan ta bai skol, nos ta selebrá e muchanan, pero e derecho di mucha mester wòrdu selebrá mesun grandi, want eigenlijk mas grandi ku fiestanan asina. Anto e awe atrobe mi ta asina kontento i orguyoso ku e samenwerking ku nos mainta, ku tur aña nos por Traha algo un tiki mas special e aña aki. E ta nos hogar como Tito pasobra den un cas. Eigenlijk tata, mama, opvoeder ta haci hopi cos bon caba. 90 procent, 95% di e derecho di mucha ta wordo cumpli cu ne caba. Anto esey awe nos kier ilustra cu hunto cu e professional cu un tres un a invita pa ta presente pa laga nan parti di e derecho di mucha bria un tiki mas awe de riba e kuminsamentu di e selebrashon di 20 di novèmber derecho di mucha. I tambe bosonan e 26 aña ta algo ku nos por bisa ku bosonan tin esnan ku te awe ta forma parti di e fundashon ku 26 aña pasá a lanta e fundashon aki netamente pa traha na fabor, na benefisio di nos muchanan i nos hóbennan ku te awe t'ei i mi ta kere ku bosonan ta wak bèk e historia i wak kuantu logronan di 26 aña pasá ora el a habri, ora el a kuminsá i unda boso ta pará awe komo Telefon pa Hubentud. Sí, esei ta korekto. Asta e nòmber a kambia den e 26 añanan ei, 131 Aruba ta e nòmber riba e momento aki. Un special thanks bèrdat pa e hendenan ku ègt a kuminsá ku 131, meskos ku Altagracia Chapman, helaas e difunto Errol Zebeda e aña aki, aña pasá a fayesé. Tambe ta un pilar hopi grandi. Nos ta tin Helen van der Wal, kriminoloog, un persona tambe ku no solamente pa mucha pero pa nos komunidat ta tin asina hopi balor, asina hopi kambio ku nan a traha. Anto 131 tambe ta e baby ku nan a laga bira grandi i volwassen awo 26 aña kaba. Dus nos ta hopi orguyoso por ku nos por karga e parti ei mas leu ku huntu ku nos staff, òf ya, ku nos grupo awo, ku ta James Snake, direkteur, Sherman Milliard i Kimberly de Cuba. I esunnan ta e unsung heroes, anto eigenlijk nan ta e kurason, e sanger di 131, ta e mentornan. E hendenan tur dia entre 2 or i 6 or tras di e telefonnan papiando ku nos hóbennan, papiando riba momentonan ku nan ku eigenlijk e ta un momento peligroso por ta, un momento ku muchanan ta sinti nan mes nan so. Helaas, den media nos ta wak mas i mas den e temporada aki tokante di muchanan ku toch ta tuma un akshon, ku ta un akshon ku ningun hende ke wak, ningun hende ke tende di dje, pero esei si ta e realidat ku tin ora ta wòrdu lubidá. Ja, riba e momento ku no tin nada, no tin ningun hende, no tin ningun momento pa papia tokante di bo sentimentonan, riba un bon manera, 131 t'ei pa vang op e hóbennan aki. Natuurlijk, e nunka lo bira zero, nos ta spera ku un dia nos tin zero di e situashonnan asina, pero dor di 131, dor di otro fundashonnan, dor di nos partnersnan ku awe tambe ta aanwezig, en natuurlijk dor di tata i mama tambe ku t'ei pa papia ku nan muchanan, asina nos laga e sifra bira mas menos ku por. E ta hopi importante pasobra nos a wak sifranan tambe ku e nulmeting, por ehèmpel, ku awor hasi ku islanan hulandes, dor di Respaldo mes ta un di partners tambe ku hasi e nulmeting ku nan pa wak nos para de, por ehèmpel, salú mental, Sherman, nos ta wak ku e data baha, hóbennan ta sufriendo hopi di e salú mental. Anto, aki nan ta un manera pa menshoná, nos mester tin un komunidat pa lanta mucha, nos mester tin un komunidat pa wak e problema aki ta kresiendo. For di pandemia kaba por wak ku salú mental no ta pa adulto so, pero lamentablemente e edat di esnan ku ta sufriendo di esaki ta hopi di nos muchanan i nos hóbennan. I nos ta wak nos komunidat, manera bo menshoná, nos tin ku sera kabes met bisa, anto traha huntu pa nos por lanta e generashon akinan, Sherman. Si, esei ta korekto. Mi ta hopi orguyoso di e sociale veld. Nos tin hopi fundashonnan ku ta hasi tremendo trabou. Nos ta traha huntu. Natuurlijk esaki por worden versterkt. Dus esaki por ta mas bon, mas uní, pa asina nos por hasta logra safe, yuda, informá esunnan ku ta bai door di e cracks nan òf por ta no sa unda pa aserká ken qua professional pa nan. Nos ta hopi kontentu si pa por bisa ku nos ta logra safe duna informashon na 99% di hóbennan. Hopi bia ta fásil pa bisa, hey, toch un, dos, toch tres, kuater, toch ocho, pero tin hopi mas ku ta riba e punto ei, anto dor di e professionals nan den tur e velden, 131 tambe, otro lugánan tambe, nan no a tuma e stap ei. Ja, natuurlijk, nan no ta bai den korant òf den un party, maar hey, ami a bai einan, pero mi no a hasi, pero e sifra ei ta hopi, hopi grandi. So, banda di esei tambe, mi toch ke bisa, natuurlijk nos ta haña e sifranan, pero nos mester lesa e sifranan tambe. Anto, riba e momento ku nos ta papia di kindermishandeling, nos ta wak emotionele verwaarlozing, ta esun number 1. Muchanan ku ta nan so, muchanan no tin ningun hende pa papia tokante di nan sentimentu. Esei ta kasi 70% di kindermishandeling ku a sali. Banda di esei nos tin lichamelijk mishandeling, nos tin seksueel misbruik tambe. Anto, nos ta wak e parti mas grandi, mas importante ta e komunikashon. Papia, laga sa, komuniká, tokante di norma i balor, kiko abo ta importante komo tata i mama. No lubidá, esunnan ku ta responsabel pa e lantamentu di mucha, ta tata, mama i mayor, e lantadó di mucha. No fundashon, no Aruba, e tata i mama ta responsabel. Ta promé yamada esaki. Awor, Sherman, e ta importante tambe, esnan ku ta kontestá e 131. Nan tarea importante ku nan tin i mi ta bisa hopi preshon pasobra e muchanan ku reach out nan nan mester por haya e solushon ku nan ta buska òf e oido ku nan ta buska òf simplemente kisas nan ke denunsiá e situashon. Anto esnan ku ta sinta e nan ta hendenan kapasitá, getraind door nan, promé ku nan por bai kontestá telefòn. Si, korekto. No ta zomaar un persona ku ta bai bira un mentor na 131, esei ta e nòmber. Esei ta kasi un luna un voor Opleiding ku bo mag kuminsá pa tuma bo mes promé stapnan tras di telefòn. Banda di esei nan ta worden opgeleid no solamente di professionals nan meskos ku ami, Sherman Milliard, James Snake of Kimberly de Cuba, pero tambe door di otro partners nan, psikólogo, psikiaters ku ta duna modules nan. Mas ku 23 diferente modules e personanan aki ta haña promé ku nan mag tuma nan promé yamada. Banda di esei, jaarlijks nos tin mas ku sinku diferente opleidmomenten. Dus kada aña nan ta mas kapasidat pa yuda e persona ku ta yama i informá nan komo un partner di tata i mama. I nunka ta ku nan ta bisa hasta mane, hey, tin ora mi ta un corrigerende tik, un hende ta dal mi riba mi man tal i tal. Nos no ta bai bisa, oh, bai polis, asina tal. No, pakiko e situashon ta asina? Bo tata i mama asina nan a wordu lantá. Dus door di esei, esei ta e manera ku nan ta kere ku ta mas bon. Por ta e lo ta bon pa bo komuniká kon bo ta sinti riba e momento ku tal i tal ta sosodé. Esei ta konseho ku nos ta duna na e muchanan. Nos nunka ta bisa un hende pa hasi kiko nos ta bisando pa hasi. Nos ta duna nan e opshon kiko nan por tuma e stapnan despues. Precies, anto nan ta esun ku ta disidí, anto nos ta informá pakiko un situashon ta riba un òf otro manera. Nunka nos ta bai kontra di un mayor, nunka nos ta bai kontra di un juffrouw òf meneer, nunka nos lo bai tokante di e sistema di Aruba. Esei ta imposibel, nos no tin asina hopi macht pa kambia algu door di un yamada òf kualke otro kos. Nos ta informá, nos ta door di luister en spreektechnieken ku nos tin komo professional i tambe komo mentor, nos sa kon pa aktivá anto kon pa informá riba e nivel ku e mucha ta. Anto esei ta e trabou di un mentor na 131 i esei ta e maneho di 131 Aruba. I ta importante tambe e orarionan ku bosonan ta handle pa atendé e yamadanan, pero tambe boso app, no, Sherman? Si, korekto. Nos tin un app tambe pasobra e lema ta always there. Helaas, nos no nos tin e manera pa ta habrí full dia, ta imposibel. Nos ta habrí 2 or te 6 or, pero banda di esei nos tin un app, nos tin un YouTube channel i nos tin un website unda riba e momento ku e telefòn no ta habrí, bo por manda un e-mail, bo por manda un chat, bo por komuniká riba e manera ei, anto e otro dia 2 or, riba e momento ei, bo ta kontestá di e pregunta òf sentimentu ku abo tin. Ja, no lubidá, hopi bia adulto ta lubidá, papia di e situashon ta e promé stap. Ja, riba e momento ku bo ta malu, bo tin doló di rudia hasta, komuniká ku otro persona ta aliviá bo un tiki kaba. Mucha ku ta kai, anto e no ta wak un hende ku ta reageer, e no ta kuminsá yora. Pero e ke ekspresá kon e ta sinti, anto door di ekspreshon nan ei, esei ta e promé stap na, ja, e solushon di e problema. Awo pa lokual ku ta trata loke m'a bin ta menshoná tambe ku boso ta ehèmpel pa otro islanan den Karibe ku ke funda un fundashon, ku ke lanta un mesun manera òf kasi bo bisa idéntiko di 131. Esaki tambe boso a bin ta hasi ku vários isla. Boso ta e ehèmpel pa otro islanan. Kon esaki ta bayendo, Sharon? Esaki ta bai hopi bon, nos ta hopi orguyoso di esei, korekto, huntu ku CHI, Child Helpline International, ayanan ta mas ku 184 diferente kinderhulplijnen na mundu. Den nos área, Zuid-Amerika i Karibe, nos presidente ta un ku a kuminsá ku 131 ku ta Altagracia Chapman, tabata e presidente di nos regio. Banda di esei, helaas, na e laatste momentonan di bida di Errol Zebeda, tambe tabata e presidente di nos área, tokante di esaki, i riba e momento ku e Reino Hulandes tabata ku un di e islanan no tin e derecho pa mucha por papia haña informashon liberamente, pasobra ta dos diferente derechonan di mucha, nan ta puntra 131 Aruba, si nos por bai na Bonaire, Saba, Statia, aki rato tambe Sint Maarten i por ta hasta Curaçao pa yuda nan den e tarea aki pa e muchanan. Tur kaminda na mundu. no solamente Aruba, pero no solamente den nos regio, no solamente Zuid-Amerika, Full mundo nos tin mesun derecho, dus nan tambe mester haña e yudansa riba e nivel di e Nederlandse Koninkrijk, anto un kinderhulplijn mester tin tambe den nos area. Dus nos ta hopi contento cu nos por duna e servicio aki, papia cu diferente fundadornan pa asina nan por cuminsa tuma nan mesun stapnan riba nan isla. I esei ta algo hopi bunita pa bisa ku Aruba ta ehèmpel pa otro islanan ku nan mes ta tuma kontakto ku boso, ku nan mes ke pa boso yuda nan, pa asina aki nan tambe por brinda e servisio ei ku boso nan a bin ta brinda pa bintiseis aña. Sherman Kevin, ta algo grandi ku Aruba ta un ehèmpel pa otro islanan i ku boso nan a bin ta hasi asina bon ku nan ta bisa boso, ey, nami un man pa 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 mi por funda esun di mi, pa mi por pone esun di mi riba pia. Kevin, hopi pabia, Sherman, na Tur e trahadónan, mi ta imaginá ku tin hende from day one ainda ta ku bosonan ta traha i sin lubidá e menshoná voluntarionan. Pasobra ta hopi tin rònt di fundashon dos un tres un, Telefon pa Hubentud, ku for di di day one ta voluntario ta yuda bosonan. Sí, esei ta korekto. Un nòmber hopi konosí ta natuurlijk Janine Tromp, sorry, mi mi tin Tromp y Trot, dus tur ora mi ta brua, anto mi no kier duna un hende un otro casa, dus mi mester ta hopi cauteloso. Janine, cu ta ta directrice cerca nos, ta ta un mentor, riba e momento aki ta un voluntario atrobe, tur ora ta habri pa yuda nos den e tareanan, no solamente na e telefon, pero tambe cu proyectonan mescos cu Best That Ever, cu ta proyectonan internacional. Banda di esey nos tin e proyecto contra di termento, tambe un proyecto cu ta internacional. Nos a duna esaki na Boneiru, na Saba y na Statia. Best That Ever tambe na Sint Maarten, Statia y Sint Eustatius, Saba, sorry. Dus añanan bo ta wak cu nan ta puntra nos pa bay cu nos productonan, cu e proyectonan ayanan. Ya, anto banda di esey natuurlijk e kinderhulplijn mes, pero nos ta wak cu Nos ta un kenniscentrum, un lugá ku nos tin asina hopi konosementu di diferente tópikonan ku eksterne situashonnan por wòrdu yudá dor di e kènis ku nos tin. Anto nos ta hopi kontentu ku por duna un man na nos isla rumannan, na nos islanan serka di nos, te na Cali nos a bai, nos a bai Panama, nos a bai tambe Colombia pa asina yuda e diferente fundashon asta Te añanan, pasobra ya, nos ta mas serka, bijvoorbeeld, ku un Hulanda òf asta un Amerika, ku e kultura, e diferente manehonan, e maneranan kon nos ta deal ku nos muchanan i nos komunidat. Dus, p'esei nos ta asina kontento pa e kenniscentrum por reach den nos área asina leu. Sherman, pabien di awo ke kaba i na nos muchanan tambe, pasobra Aruba ta parti di e Tratado Internashonal Derecho di nos Muchanan. E mihó kos ku semper mi ta bisa nos tur por hasi ta pa nos lanta nos muchanan. Pasobra e ta tuma atrobe nos tur, no solamente Telefon pa Hubentud un tres un, pero nos tur pa lanta nos muchanan. I si nos tin union, nos tin forsa, shona. I esei ta unda nos tin ku yega. I esaki, por ehèmpel, 26 aña largo di Fundashon Telefon pa Hubentud, nan a bin ta hasi ku tur e partnersnan ku aki rato mi ta bai ta kombersando ku mas di nan ku tambe ta forma parti di e union kinan. E union pa nos lanta nos muchanan riba un bon kaminda. Danki Sharon. Danki, danki pa oportunidat. Aki rato nos ta bek ku nos edishon spesial dediká na kaminda pa nos selebrá nos derecho di nos muchanan dia 20 novèmber. Awe tur e partnersnan ku ta forma e núkleo ei grandi enorme di edukashon pa nos lanta nos muchanan ta awe den edishon spesial. Bon bini un biaha mas na nos segmento Balans di Bida. Siman pasá nos a finalisá e tema di balornan. Na prinsipio nos a kuminsá splikando ku nos ta bai papia over di balornan i normanan. Den e ful e kuater simannan aki nos ta bai trese tema di lokual ta normanan tambe, ku ta hopi importante pa nos tene kuenta ku tin nuebe tipo di norma ho dus mas importante ku nos mester tene kuenta. Un di nan por ta, ban splika promé kiko ta norma. E norma ta lokual ta eksistí den sosiedat i kultura. I entre pauto, dus manera formanan di komportashon òf forma di komprenshon entre un ku otro ta guia di nos komportashon. I e guia di komportashon tin sierto reglanan eksplesif, eksplesi, ku ta nan ta eks, eks, dus ku nan ta ègt prinsipal, nan ta eksplísito i implísito, ku ta hopi importante ku ta yuda komprondé kiko ta e kosnan ku nos mester aktua den un den un forma diferente i otro den kon pa konosé nos mes rònt di gruponan. Bijvoorbeeld, nos por konosé nuebe tipo di normanan i un di nan nos ta bai menshoná ku ta hopi importante ku den balornan nan tin e mesun menshonamentu pero bo ta wak ku e normanan ta kai mas di lokual nos ta hasi, e balornan ta e parti interno i e normanan ta lokual ta e parti interno pero mas den lokual ta komportá. Mi ta sigui splika. Nos mester aktua kon e manera di kon segun sierto ámbito rònt di nos, regulá nos forma di komportá i kiko ban bisa mi ta hasi i lokual no. I e ta hopi importante ku tin diferente tiponan di norma segun kriterionan di parámetro di lokual nos por klasifiká nan. Anto mas dilanti, siman siguiente, nos ta bai menshoná e tipo di normanan meskos ku e balornan. Un biaha mas danki na nos segmento Balans di Bida. Shen aña pasá nos a hasi un promesa pa ta aki pa bo. Nos a mira bo famia krese generashon tras di generashon. Un siglo di komprondementu di kiko ta bo nesesidat. I nos lo ta aki ku bo pa un otro shen aña mas. Ta p'esei e selebrashon aki ta asina grandioso, pasobra un Centennial ta resiliente, ta stima su komunidat i su kultura. Nos ta soñador, nos ta triunfador. Nos ta Centennial, Aruba Bank. Since 1822, Smit and Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit and Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit and Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega, laga mi bai wak. Bye bye, a yega, mi a bispa uit e matanan. Bon dia mi yu, e matanan ei tin problema. Ya mai, mi ta kla. Bo hasi un bon trabou. Sigur sigur. Bon dia. Bon dia. Mai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Bin pa mi pincha kabes. Un Tresun Aruba ta bintiseis aña dunando servisio telefóniko pa hóben entre ocho i bintikuater aña di edat. Nos servisio no ta solamente nashonal, pero awor internashonal tambe. Nos ta yega na e hóben pa medio di charla òf proyekto pa prevení situashonnan ménos agradabel. Tambe nos ta traha ku diferente partnersnan internashonal i ta brinda tur profeshonal i mayornan e informashon pa sostené nos muchanan i hóben pa un futuro mas stabil. Un Tresun Aruba. Always there for you. Awe nos ta pasa riba tur of mayoria di locual cu ta derecho internacional di nos ochonan cu nos tambe ta parti di e tratado akinan. Anto un di e partnersnan tambe den edicion special awe cu tambe ta traha di cerca cu telefon un tres un, Telefon pa Hubentud, ta esnan cu ta Fundacion Contra Violencia Relacional. Cynthia awe ta hunto cu nos pasobra nan rol tambe den e caso akinan ora cu mamanan ta yega cu yiunan na e shelter akinan, Ta algo traumátiko, i no solamente traumátiko pa kisas e hende muher ku ta biba e violensia diario den kas, pero tambe pa e muchanan. Anto aki nos ta enfoká unda derecho di mucha ta kuminsá i vooral ora ku nan mester drenta un shelter. Cynthia, danki pa kompañá mi den edishon spesial awe. Kòm bai, bon dia, masha danki pa e invitashon. Cynthia, konta nos na momento ku e muchanan yega, por ehèmpel, ku nan mama, kon boso ta vang nan òp? Kiko ta e prosedura? Kiko ta bai pasa e momento ei? Ya, na e momento ei, of course, nos ta purba di make sure ku nan tur ta tin un espasio safe. Dus nan lo haña un rondleiding, tantu e mucha tambe pa konosé e espasionan ku tin pa e tambe por por hunga, por tin un momento pele. Muchanan ta wòrdu hasi un huntu ku mama i ya dependiendo tambe si ta mester di e si tin mas voogd pa haya permiso si ta nesesario pa pasa na psikoloog. Nos tin e servisio aki di psikoloog di mucha tambe pa brinda nan apoyo den e transishon ei ku ta pa pa sali for di bo espasio ku bo konosé anto bin un otro espasio. Nos ta make sure tambe pa tin kontakto ku skolnan pa make sure ku e ta e mucha ta kontinuá su skol. Dus fundashon tambe ta brinda e servisio di transporte na e promé lunanan pa pa making sure ku e mucha su su transishon aki ya e ta un poko abrupto pero purba di hasié lo mas lo mester trankilo posibel despues di tur e kambionan ku ta bini. Dus aktualmente fundashon ta bezig ta kresiendo un poko mas hasiendo tur e restrukturashon di nos servisionan pa make sure tambe ku e kaminda di e mucha ku ta yega fundashon ta unu mas, ban bisa ameno tambe. I esaki ta e parti unda ku bosonan tin, por ehèmpel, ekspertonan den kas, mi ta bisa na shelter ku bosonan, manera un sikoloog ku por papia ku e mucha, ku por yuda e mucha i mustr'el tambe. Hopi bes muchanan ta pensa ku ta nan ta e problema ku òf ta pa via di nan e problema ke ta start, kaminda ku mester mustra mucha ku e no ta parti di e problema, sino sin e kier e tabata den e problema. Anto kinan mi ta kere ku e prosedura ei di papia ku e mucha pa yud'el hunto ku su mama Ta uno importante. Dus mi ta kere ter plekke esaki ta tuma luga, no? Korekto, si. Nos tin un espasio na fundashon na unda ku e muchanan, dus e ta full krea pa e zal pa mucha, pasobra ku ya e ta algo no no fásil pa nan tampoko, no. Dus nos ta purba make sure, dus tantu nos klientenan residensial komo klientenan no residensial, dus ku ta bin asistí kon nan sitanan, tambe por tin e akseso ei na na e servisio aki. Pa lokual ku ta trata, por ehèmpel, esnan ku tin ku keda un tempu e nan pasobra no tin kaminda di bai. I por ta tambe nan tin ku keda te ora nan haña un kaminda. Hopi bes e hende muher no tin un trabou. Ke mende no por supòrt su mes finansieramente ni su yunan. Nan lo keda e momento nesesario ki ta pasa tambe ke muchanan ora nan keda nan. Kon e proseso ta ku nan tin ku sigui skol, nan tin ku sigui nan bida diario, kon boso ta begeleid nan? Yes. Well, si tin kasonan ku personanan ta keda pa un tempu relativamente largu pasobra un di e motibunan ta e dependensia ekonómiko, no ta ta tin akseso na algun tipo di entrada. Dus esei ta ta parti di e proseso, ban bisa di e mama ku ta kuminsá kursonan. Dus dependiendo di en ki momento e yega, den ki situashon e yega, e ta wòrdu evaluá. Anto e ora ei por wak oke e ta ready pa kuminsá su journey òf e tin ku tuma un tempu pa rust. Den tur esei e mucha ta ya e bida ta sigui dus pele tambe kon nos ta evaluá kon su estado emocional ta purbando pa e tin kosnan pa e hasi ainda dus konektando e ku diferente servisionan nos ta purba di kontaktá hopi di nos partnersnan pa duna nos apoyo den esaki mirando ku tòg na fundashon nos ta un tim hopi chikito. Dus nos ta buska e expertise afó pa por guia, dus brinda e apoyo ei. Dus nos ta pidi otro instancianan tambe pa yuda nos ku e criansa entre mama ku yu. Ke men konektando e mucha bek atrobe pa restabilisa e situacion. I asina aki tambe manera mi a bisa, making sure ku e mucha ta bai skol, dus fundashon mes ora mayor no tin manera pa pa e transporte, fundashon mes ta make sure pa e mucha yega skol, pa e bin bek. Dus tur esakinan nos ta purba di koordiná huntu ku e mayor pa make sure ku e mucha tin un, ban bisa, e kontinuá ku su aktividatnan diario. Ta yuda e muchanan tambe den e parti kinan di procesa cu e ta un periodo cu e mayornan no ta bay ta hunto mas, e tin cu sigui por ehempel su studienan, pasobra tin di nan no ta mucho mas pero hoben. Anto esey e proceso ta trobe di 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 con nan ta bay traha, mi ta bisa cu bosonan pa nan progresa, no dependiendo atrobe di e mayornan pasobra esey ta algo otro, pero e nan tambe bosonan ta guia nan riba e caminda. Eso e ta nan derecho, no? E ta nan derecho pa, mi ta imagina tambe cu tin di nan kisas hasta bo tin cu splica nan cu despues di tanto aña nan hasta nan bos por resona den corte, no? Pa bisa mi kier keda cu e tata of mi kier keda cu e mama. Corecto. No, esey ta hopi importante pasobra berdad nan bos ta conta y nan tambe ta parti di e proceso aki. Dus claramente dependiendo di edad bo por duna cierto informacion, mas nan crece mas informacion nan lo por, ban bisa, nan ta procesa y nan ta parti di e cambio pasobra ta nan bida tambe ta cambia no na e momento cu nan ta drenta shelter. Nan bida tambe ta worde afecta. Dus nos ta crea e espacio ey tambe pa nan por papia, pa nan por comprende tambe con e situacion ta den shelter, kico ta nan necesidadnan. Si tin konan ku nan kier hasi ku por ta fundashon no tin ne na e momento ei pero por ta nos por partner up ku otro hendenan pa nan por hasi. Dus pa kontinuá atrobe e ta depende di e nivel di riesgo di e famia. Dus si e nivel di riesgo ta hopi halto einan ta e ta limitá un poko e konan ku nan por hasi pafó di shelter. Pero si e nivel di riesgo ta abou. Nos ta piano kinana ku nan tin por ta amenasa. Eksakto. Di por ehèmpel e tata. Yes, korekto. Dus den e kasonan ei ta bira un poko mas kompliká, pero e ora ei nos ta proba kiko nos por hasi intern i si e nivel di riesgo ta abou, dus ku mas bien e ora ta bira ku e ta un proseso di transishon na unda ku no tin un kaminda di bai ainda, pero nan ta trahando riba esei, e ora ei si nos por hasi kosnan hopi mas eksterno. Dus nos ta gradisí e partners ku nos tin ku ta support nos den esaki. Nos tin diferente gruponan tambe ku ta bin hasi ku Ke hasi aktividatnan pa e muchanan, dus nos ta appreciate esei tambe. Klaramente ku tur kos konfidensial konfidensial i un espasio sigur pa e muchanan, pero na nos interno tambe nos ta purba ku e team hasi kosnan pa e muchanan ora ora ku ora ku nos ta logra. Boso ta duna workshopnan tambe, boso ta motivá esnan ku ta den boso shelter na momento, pero tambe E esnan ku ta traha ku bosonan, boso propio staf mi ta bisa, pero tambe otro partnersnan? Korekto, si, nos ta hasi, nos tin trainings i workshops ku nos ta hasi den community. E workshops ta hopi dirigí na e komunidat en general. Nos ta bai diferente kompanianan, skolnan, organisashonnan i nos ta hasi workshops, nos tin workshops ku yama Promoting Healthy Relationships i e ta pa start e conversation di violencia sin ku mi ta bisa ku mi ta dunando un workshop di violencia. Dus mas bien nos ta traha riba e parti prevenshon, di prevenshon, i einan tambe nos ta analisa e posishon ku e muchanan tin den komunidat. Ora nos bai papia di prevenshon i nos bai wak e historia di violencia, nos ta komprende ku nos ta biba den un sosiedat hopi herarkiko. Esnan ku tin ariba i esnan abou. Anto esaki ta por trese un desbalanse di e poder i un abuso di un poder. Anto ora nos wak muchanan unda nan ta posishoná den nos sistema, nan ta posishoná den un posishon dus mirá komo algo ménos. Anto era nos ta purba di kibra e herarkia ei i papia di manera relashonnan mas sirkular, na unda nos tur por move, nos tur por tin Nos tin nos tin nos por tin un voz. Dus asina aki nos ta echt no solamente pa reconoce e señalnan pero pa comprende nos historia, comprende kico nos cada un ta representa den nos comunidad, hende muhe, hende homber, muchanan, nos naturalesa y asina aki e ora purba di kibra di cu e cu e herarkia ey cu ta cu por trece hopi desbalance y abuso di poder. Pa locual cu ta trata e mamanan, ta yuda nan manera so papia un rato chikito den e proceso pa haya por ta un un trabao of cu nan por haya un entrada financiero pa nan por bay bek, dus mi ta bisa troe cu nan famia den un cas of unda cu nan tin nan propio hogar, pero tambe e parti emocional ta hopi importante, con pa nan confia bek, con por. Por ta dia di mañan pa ki su miho pareha. E pareha mester stima nan yunan. Pero con manera bo bisa pa drenta bek y tin un healthy relationship. Correcto. A nan tambe e e e mamanan tambe ta worde guia den e proceso akinan. Correcto, si. No, e mamanan, bo a bisa mamanan cu ta in house, cu tin ta, pasobra fundacion tin cinco pilar di servicio. Dus nan ta haya servicio di shelter, nan ta haya e servicio di maneho di caso. Maneho di caso ta un acompañamiento cu nan trahador social. Nan ta hasi análisis di riesgo, un safety plan, nan ta nan ta hasi nan action plan, dus dependiendo di e nesesidatnan di kada sobreviviente. Dus einan nan ta haya guia, nan ta haya psikoedukashon, nan ta haya referrals pa sikologia i tambe den nos otro pilar ku ta e aftercare program nan tin akseso na kursonan. Dus nos ta brinda e oportunidat na e sobrevivientenan por haya workshopsnan di empoderamiento, nan ta haya kursonan di financial literacy, kon pa hasi nan CV, kon pa hasi dus interview skills, i e idea ta pa match nan ku diferente bamisa kompanianan pa nan por hasi un sorto di apprenticeship ku einan e ora ei nan por haya eksperiensia i get back to e merkado laboral. Kema nos tin diferente servisionan ku nos ta na fundashon pa hasi un holistic approach. Dus e idea ta pa e sobreviviente tin ta haya tur kos bou di un bou di un dak. Awor, kon boso relashon ta i kon boso ta traha estrechamente, por ehèmpel, ku Telefon pa Hubentud? Ya, wèl, nos a kolaborá den diferente aktividatnan. Resientemente mes nos tabata huntu ku nan mentorenan den un den un workshop, un training tokante violensia, pero na e root causesnan, bayendo bèk loke mi ta ta menshonando. Dus ta hasi un análisis ku nan, ta ta super interesante pa wak tambe E team ku ta apoyá e muchanan, mi ta kere ta ta nan tin un team tremendo. Den otro momentonan tambe mi ta hopi aware ku nan ta hasi workshopsnan na skolnan pa promové relashonnan sano den e manera di analisá e maskulinidat, e stereotiponan. Dus einan nos kolaborashon pasobra nan tin kontakto hopi ku skol. Dus nos ta nos nos sa ku nos kada un por aportá na e prevenshon di violensia. A nan hasiendo e workshopsnan ei na skol, a nos ta purba di reach out tambe. Dus anything ku nos por support each other nos ta purba pasobra e union ta hasi e forsa, no? Dus esei ta. Importante manera mi a bisa rato pasá. Sin esei bo no tin e, mi ta bisa atrobe, e nukleo kaminda bo ta lanta nos muchanan, nos hóbennan. Nos mester tur instansia, tur fundashon Tur mester traha huntu shon, e ta un must y enan bosonan ta riba e bon camino si boso tur ta traha huntu of a lo menos tur e partnersnan cu ta e awe den edicion social. E boso shelter ta yen ora aki? Tin famianan ta kedando cerca bosonan? Con e situacion ta cerca boso? E situacion actual ta di e cambernan cu nos tin available pasobra nos ta tin algun dificultad cu algun di e cambernan, parti maintenance, nos ta trahando duro riba esey, pero di e cambernan cu tin available tur ta bezet. Dus nos tin tur e kambernan bezat. Awor aki nos ta trahando duro pa traha riba esunnan otro ku pa si tin kualkier emergensia. Pero e situashon den den shelter e ultimo aña i mei ku mi mi ta bek ku mi por analisá ta ku tin un oumento den e petishon di di shelter. I i mayoria di nan ta mama ku yunan? Mama ku yunan, yes. Mayoria di nan ta mama ku yunan. E situacion cu nan mester mester a sali for di nan cas. Corecto. Mester mester a sali for di cas. Aki nan ta unda atrobe cu bosonan ta yuda e mama y e yu pa pasa door e proceso. A mi ta bisa lamentable kinan cu no mester ta asina. Te hasta hopi bes manera bo menciona si tin casonan di peliger, di riesgo cu menasa Ku hopi bes, lamentablemente, te tata ta hasi esaki, mester asta boso ta traha den koperashon ku polis, mester asta kisas bai pone un keho kaminda ku nan e tata no por yega ni e shelter tampoko. Korekto, no, esei ta esei definitivamente ta algo ku nos ta enkontrá, e ta lamentabel, nos ta purba di kolaborá ku otro instansianan tambe pasobra of course muchanan tin derecho di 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 ta ku ambos mayornan. Pero ora un di e mayornan ta bezig ta haciendo, ta eherciendo violencia of ta poniendo peliger e e bami sa e salud of e e salud di e mama y e muchanan, dus nan bienestar, y nan ta haci cu nos mester tuma cierto otro rutanan pa por haci esaki posibel, si e ta even posibel. Dus nos ta pidi otro instancianan pa support den esaki mirando cu na fundacion nos no por nos no por haci el. No lo ta recomendabel pa nos mes ta e intermediario den esey. Nos ta willing pa coopera. Claramente pasobra manera mi a bisa muchanan tin derecho na esaki, pero nos mester di e support tanto di polis como otro instancianan pa pa make sure cu esaki worde haci di un forma responsabel. Esaki ta e parti bunito ku bosonan ta duna di boso banda tambe den nos komunidat. I awe na kaminda pa dia binti nos selebrá e derecho di nos muchanan na nivel internashonal, boso tambe ta un di e partenan esensial den kaso atrobe lamentabel ku mamanan mester mester bandoná nan nido, nan hogar ku e muchanan pa asina aki nan por haya un otro lugar pa nan por biba trankil of te dia ku nan por para riba nan pianan bai. Pero importante ta shona e impakto ku e situashonnan ki ta kousa hopi bes riba muchanan riba hobennan. Anto esaki ta e kosnan ku nos tin ku evitá den nos komunidat. Pasobra muchanan ta muchanan ku ta ta haya heridanan. Nos ta wak e invisible scarsnan. Nan ta heridanan invisibel ku hopi bes bo no ta wak, pero muchanan aki mañan e por afektá. Ora ku anan tin ku bai forma ogar, ta p'esei mes boso tin eksperto den kas pa yuda nan pa por si e situashon ku nan ta haya nan den dje, pa yuda nan ku nan mañan no ta bai hasi i ripití, no sea mele e vicioso sirkel akinan. Korekto, asina mes. Dus, p'esei nos ta wak asina importante no solamente den e respuesta, pero traha riba prevenshon di violensia. Dus esei ta e inisiativanan tambe ku fundashon tin. Pa hopi tempu a wòrdu konosí komo shelter so, pero manera mi a bisa awor ku e fundashon tin sinku pilar di servisio, dus tur ta den e respuesta i prevenshon di violensia. Hopi danki. Sigui hasi tremendo trabou na tur esnan ku ta traha serka boso nan na shelter, na tur esnan ku ta traha den e parti preventivo. De ya, lamentablemente hopi bes e parti ku nos ta yam'el despues ku e problemanan t'ei kaba ku nan tambe ta duna e asistensia. E ta hopi importante boso sigui hasi trabou akinan. Hopi hopi danki. Nos ta bai pa nos kolega Rosetta pasobra awe ta djaluna i bo sa ku tur komienso di siman Rosetta tin ku motivá bo. Nos tin ku hasi aktividat físiko shona pasobra esei tambe ta yuda hopi no di bera bera no solamente parti físik pero salud mental tambe. Ban pa Rosetta. Welcome un bia mas den nos seccion Nos Fitness. Ami ta Coach Rosetna akinan na Hartney Fitness Coaching situa na Dakota Shopping Paradise. Kora sigui mi riba social media pa bo haña mas informacion di tur nos workoutnan. Awe mi ta bin siña boso un workout pasobra mi a haña hopi request. Rosetna, bo por a haci e workout ultimo ey pero ora mi ta sinta ki pa mi haci usando e blok? Awel mi ta bai mustra boso. Yes? So bo ta bai sinta, semper bai pecho ariba, atrobe si bo ta sinta asina, no, asina, si. Esei ke men di abs tight, e pecho ariba, schouder patras. Bo ta bai tene na e bloki aki y bo ta bai hisa bo man ariba. Yes? Y ora bo hisa bo man, e pia tambe ta bai cune. Dus e ta bai bira uno, dos, yes? Tres, cuatro. Ora cu bo bay ariba bo ta exhale. Cinco, seis, shete, ocho. Mesun cos otro banda. Ready and we go. Uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, shete y ocho. Yes? Lo simpel, bo ta ajusta door di sinta. Importante semper mantene bo mes recht riba e stoel pa bo haci e movicionnan corecto. Y e otro ta esaki, e siguiente man ta bay ariba y nos ta bay na banda. Si bo ke bo por abri pia un tiki asina pa bo tin un tiki mas stabilidad y bo ta bay na banda. Uno, bin bek mei mei. Dos, very good. Tene na bo bloki y bay na banda. Y e smile riba e cara. Great job. Ora akinan tambe mantene bo recht. Trece ariba. Very good. Na nos cuatro mas. Cuatro, exhale. Tres, exhale. Dos, hopi bon. Y uno, eso. Very good. Yes, esaki bo por ripitiele ocho bia. Laga nos pone, bo ta hasi ocho di esaki y bo por ripitiele dos bia tras di otro. Ok? Y semper bay combinacion cu e otro cu mi a mustra usando bo pia. Importantísimo ta pa no keda sintá henter dia, ni na trabou, ni na kas, ni niun kaminda ku bo ta. Asta den avion, si bo por, kana un tiki, move kurpa. Importantísimo pa nos kurpa keda den movishon. Ta duna bo mihó ánimo, a. E ta kambia bo dia, e ta duna bo forsa pa bo sigui bai dilanti. Yes, sigui kwak nos pa e next time den Nos Fitness. Artíkulo dies, Si un tata òf mama òf tur dos mayor di un mucha ta biba den eksterior, nan mester tin e posibilidat di por bishitá otro òf biba serka otro. Si un mucha pidi pèrmit pa e ta huntu ku su mayornan den un pais, gobièrnu mester duna mas pronto ku ta posibel kontesta riba e petishon. I nos ta kontinuá awe kaminda ku nos tin edishon full speshal dediká na derecho di nos muchanan. Nos ta gradisí un bes mas Telefon pa Hubentud, un tresun ku hasi esaki posibel. Dieseis aña largu nos ta hasiendo esaki pa asina nos por trese tur e derecho di nos muchanan. Nos ta purba anto den dos ora di show edishon spesial pa trese tur lokual ku ta derecho di nos muchanan. Nos traha na salbaguardiá nan derechonan. Nos traha huntu den nos komunidat. Palabra mi a gusta un Mundu shona ora nos ta traha huntu, pasobra union ta hasi forsa. Anto p'esei awe tambe parti DVG nos ta bai tin mester di esnan ku ta yuda pa nos traha preventivo. E parti preventivo ta hopi importante shona, vooral e parti di alimentashon. Uhum. Nos ta bai papia un tiki riba esaki i kon importante mayornan nan ròl ta pa e mucha kome bon, pa e mucha tin bon kuminda. Pasobra no ta un sekreto shona ku nos tin. Ekstremidat den nos komunidat. Kiko mi ke men ku ekstremidat? Ora nos ta wak un fundashon kria nos muchanan, por ehèmpel, ku tin ku duna tantu pan mainta na muchanan, einan nos ta wak ku nos tin un problema sosial. Pero tambe ora e ta e ta afektá mucha su alimentashon. Bai bèk na asta esunnan ku ta sin sobrepeso, ke nan nos ta wak ku e mucha ta kome dimas. Pakiko? I e falta di aktividat físiko. Anto p'esei awe nos tin tantu un dòkter komo un enfermera ku ta bai konta nos un poko e ròl importantísimo ku nos komunidat tin, gobièrnu tin, pero nos mayornan tambe. Felis mainta. Nos ta kuminsá ku dama promé. Konta nos un poko boso boso input, por ehèmpel na skol, komo enfermera dunando informashon, trahando e parti preventivo. Bon dia Xiomara, mi nòmber ta Mary Ann Kok, ami ta enfermera di skol. Anto nos di Jeugdgezondheidszorg ta traha den e parti preventivamente. Kiko nos ta hasi por ehèmpel na skolnan, nos ta bishita tur e skolnan, e kleuters i e skolnan básiko i nos ta hasi diferente medisch check-up. Un di nan ta e Peso, e haltura y e BMI di nos muchanan. Mirando cu nos ta den e seccion di cushina di awe mainta, esaki ta un un cos cu ta hala hopi atencion, cu tin hopi mucha eyfonan cu obesidad. Anto esaki ora ora cu nos constata esaki, e muchanan ta worde verwezen na nos nutricionista na Jeugdgezondheidszorg mes. I e mayornan por bin libremente, no tin kosto, asina por haña guia nutritivo pa e mucha. Di kiko ta e opshonnan ku bo por kambia, por ehèmpel, den un desayuno ku ta saludabel, bai un mèrdia, bai atardi, kiko ta e snèksnan ku bo por kumpra pa nan? Hopi bes mayor ta bisa, sí, pero mi ta kumpra un chips p'e ta kla. Bo tin otro opshonnan saludabel, ke men bo ta guia nan den esaki tambe Kon e opshonnan ei ta djis kuestion di kambia. Ta djis kuestion di habi frigider, ban saka loke no ta bon, anto ban pone kona ku ta bon entre otro. Korektamente. Nos nutrishonista tambe ta siña e muchanan i e mayornan kon pa lesa labels, pa wak patras e kaloria, siña nan pa nan por wak kual ta e bon, kual ta e malo. Y esey ta e parti importante ora cu bo ta siña muchanan di chikito caba so cualke cos nan mes ta corigi mami cu papi cu esey no ta bon pa nos come. Pero tambe e parti cu boso nan ta constata e e scol tambe esey mi ke papia di djele. Hopi scol danki Dios awendia e cafetarianan of atrobe caminda cu ta bende cuminda a bay na opcion mas saludabel. Nan ta bende awendia opcionnan mas saludabel. Esey tambe ta algo hopi bon. Korektamente. Tambe mi mi mester bisa ku ora ku nos ta na skolnan, nos por sa tambe e lista di muchanan ku ta haña pan di skol. I tambe nos ta lèt òp puntrando e jefrounan si e muchanan ku ta bin ku desayuno pa skol ku no ta saludabel. Anto esaki nos ta tuma nota di dje. Anto ora ku dòkter ta sinta ku mayornan, anto esaki ta wòrdu besproken anto e ora ku e mayornan Kon por kambia esaki? korektamente. Ah, un disa ki mi ta bai riba un otro pregunta, pero mihó mi bai saka dòkter rato mi kombersá ku nele, pasobra e ta importante pa nos tene kuenta ku un nutrishon balansá ta trese muchanan saludabel den tur aspekto. No e parti físiko so, pero e manera mi a menshoná rato pasá, e parti salud mental, dòkter. E parti tambe ku nos mester hasi hopi mas aktividat físiko. Pero mi ta bai na vooral e parti nutrishon. Awendia nos ta wak ku tin enfermedatnan bou di muchanan, hóbennan, enfermedatnan króniko ku ta ligá liña rekta riba alimentashon, dòkter. Esei sigur sigur. Enkele ta importante pa resaltá el siguiente. Bo pasa e derecho di mucha ku artíkulo 24 kaminda ta pone ku e mucha mester tin derecho pa un bon alimentashon. E ta hopi importante diferensiá entre kiko ta un alimentashon i kiko ta kuminda. Pasobra no ke men pasobra e mucha ta haya kuminda ta bon alimentá. Esei ta ègt importante hay un diferensia entre e un bon alimentashon i kuminda. Mucha mester haya kuminda pa asina por krese i desaroyá di un manera adekuado. E tin ku krese no solamente físiko, sino su selebro mester desaroyá pa asina por tin kapasidat intelektual i por siña bon na skol i den futuro. Pero tambe emoshonalmente, pasobra emoshonalmente e komementu i alimentashon ta hunga un ròl hopi importante pa e mucha. E parti di desaroyo di su emoshon, su empatia ku e otro, e ta hopi importante pa muchanan. Ban bisa den momento ku e mucha tin e oportunidat di kome ku e mayornan por lo menos tres bes pa siman, si ta posibel tur dia, pero por lo menos tres bes pa siman, e ta komprobá den onderzoek ku tin un desaroyo riba e salud di e mucha. E mayor tin e responsabilidat pa e mucha siña kiko e tin ku kome, kiko e ta kuminda saludabel, ya. E mester un variashon den su kuminda. E no mester keda djis riba manera un pan, un hariña, un hotdog. Mester yen di variashon. Pasobra esei ta sustanshanan kímiko ku ta bai den su kurpa i por tin un efekto riba su desaroyo den futuro. Si e mucha haya e kantidat di nutriente di un manera ekilibrá, sigur sigur tin un efekto riba e desaroyo no solamente di mucho, sino di un adulto den futuro. Esei sigur sigur. I e parti mo a menshoná tambe dòkter, ekstremidat no. Manera su bisa tin Fundashon di Ruman pa Kria Nos Muchanan, mucha ku no ta haya sufisiente kuminda. Esei tambe ta afekt'el, tantu den e parti atrobe di su kuminda, di su físiko, pero tambe e parti manera dòkter menshoná hopi importante, e parti mental, e parti ku ey mi ta wak mi mayornan tur dia ta struggle pa pone kuminda riba mesa. Esei ta un. Di dos, nos ta bai na e otro ekstremidat. Esun ku ta haya tur kos pa kome i kada rato, as a matter of fact, no ora e tin hamber, sino gewoon kada rato e por haya tur loke ke kier i ta kome sin kontrol, sin supervishon. Esei atrobe ta un otro forma di neglishá un mucha. E ta negligensha, tur dos ekstremidat. Sí, enkele mester ta konsiente ku e kantidat lo ta importante. Pasobra kantidat ke men e ta tiki kantidat o di mas. Un mucha ku no ta haya e kantidat sufisiente, no ta haya lo nesesario pa krese, por tin problema di bou di peso, por tin malnutrishon ku tin efekto riba su desaroyo. Pero tambe ora un mucha haya di mas, manera bo ta bisa, konstantemente ta haya kuminda, e no tin un struktura, un regla riba su rutina di komementu, e por tin akseso pa kuminda kualkier momento, ku un chips, un jus, buskuchi, e ta haya hopi ekseso di kantidat di kaloria, e ora e mucha ta bai tin problema ku sobrepeso, obesidat, ku den futuro por tin sigur sigur un efekto riba su salud, salud físiko, sosial i emoshonal. Imagina bo un mucha ku tin sobrepeso, ku tin obesidat. Su kapasidat físiko ta limitá pa no hasi un aktividat físiko dor di e peso sigur sigur. E ora mucha ku ta sobrepeso o obesidat lo por tin posibilidat tambe di haya bullying na skol. Esei mi kier a bai, Ora e mucha dòkter. haya bullying, emoshonalmente ta reperkutí riba su salud. Esa sierto kos chikitu por ta e mayornan no ta repará, no ta realisá e importansia. Bo sa e ègt e tin importansia pa prevení den futuro un komplikashon ku por ta e ta haya ménos kantidat di kuminda o demas, pero tur kos den ekseso lo tin un efekto. Mester tin un ekilibrio. Esei ta ègt importante. I esei ta unda mi kier a bai, e parti di bullying ku awendia nos ta wak ta hopi mes na Aruba na skol. I e no ta un sekreto, mi ta bai na e parti atrobe di sifranan di obesidat. E nos ta keda ku sifranan haltu di obesidat i e edat ta abou tambe. Ke men akinan e ora, loke mi a papia rato pasá dòkter, di enfermedatnan króniko ku nos tini, por ehèmpel un atrobe nos tin sifranan di enfermedatnan króniko te awe haltu na Aruba. Ke men e ta hopi importante dòkter ku nos tin ku kuminsá entre otro na kas primeramente pa e mayornan sa kon pa kome, Skol ku ta duna di un banda, manera mi a bisa, kambia loke nan ta benda na skol pa e muchanan ku mayor kisas no tin tempu pa traha algu desayuná pa nan, pero pa opshonnan mas saludabel. Bai te na hasi por ehèmpel aktividatnan físiko. Dus tur esaki huntu ta duna e mucha, mi ta bisa atrobe, e trankilidat ku e ta lanta den un komunidat saludabel. Sí, p'esei sigur sigur mi sa e derecho pa alimentashon ta keda un rol importante pa E responsabilidad ta pa e mayor principalmente, pero otro instancia tambe mester tin bisa un trabou cu por nifica algo riba e salud di e mucha. Manera den nos caso, nos trabou di GGZ, den Departamento di Salud Publico, seccion Cuido Juvenil, nos ta purba di monitorea e muchanan chikito, fe baby, na tempo di Wit Gele Kruis, y ora nos ta por wak si mucha ta creciendo manera debe ser. Por tin un intervencion trempan ora e ta asina necesario. Nos ta keda monitor ora e krese, bai un skol básiko, keda chek su peso, si ta bou di peso o ta sobrepeso i kiko ta e efekto ku por tin riba e mucha. Pasobra manera mi a bisa awe, no ta solamente parti físiko, emoshonal, sosial lo por tin efekto, ya. I wak kiko ta rond di djel, kiko lo por ta e kousa, pasobra mayor a siña kome malo, e mucha ta bai siña kome malo. Ke men e mayor mester ta konsiente pa hasi un kambio pa asina e mucha den futuro E ta un adulto ku por bamisa guia e otro muchanan. Su siguiente generashon. Sigur, Esei sigur. ta importante. Awor pa bai bek na e parti ku skolnan, mi ta haya hopi greso. Ultimadamente nos a bishita varios skol ora skolnan habri bek. Anto mi ta wak ku tin programanan atrobe ku manera bosonan, enfermeranan ku ta traha direktamente ku skol, ku ta duna advis. E parti preventivo ta hopi importante. Pero tambe ta yuda mayornan Sa ey, si antes ta ta un mito ke mucho mas gordo, mas forte ta, ta ta salud, awor nos ta kita esey pasobra nos sa caba ke esey no tin ke ber cu salud. Ke men, nos ta purba di cambia mentalidad, pero tambe yuda e mayornan ey kico si e mucho mas y kico no, segun su edad. Corectamente Xiomara. Awor e malubida di di bisa un parti hopi importante di nos como schoolverpleegkundige cu nos ta traha cu scolnan, Tambe, por ehèmpel, nos ta bai skolnan i duna charlanan pa e muchanan di kleuter, di basis i di mavo. Dus, i e muchanan ku nos ta nos ta mira ta kleuter, basis i tambe nos ta traha ku indikatsie pa e skolnan mas mas haltu. Skolnan sa ku semper nan por yama si tin un algo, si tin un tópiko importante, nos komo schoolverpleegkundige ta zòrg pa nos pone un workshop den otro, nos ta pone un un charla, nos ta hasié leuk na na nivel di e muchanan, anto esaki nos ta bai i nos ta hasi na skol pa e muchanan. Esei mi ta haya great ku boso ta yuda e mayornan, yuda e skolnan, pasobra e no ta un sekreto, awendia mayornan tur ta traha. Te asta e oma ku e opa ku ta penshonado ta traha. Anto ki ta pasa ta e mucha no tin un hende pa kushiná p'e na kas. Mi ta bai riba esaki rápidamente ku tin mayornan ku tur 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 dia ta kumpra junk food. Anto si e mucha mes sa su derecho ke tini. Pa pidi, exigi, mi kier un cuminda saludabel, bo ta suppose di traha y zorg pa mucha tin un cuminda saludabel. Y no precisamente nos ta papia di cuminda saludabel ta gasta yen di placa. E ta conan simpel cu nos por prepara na cas, por ta un dia prome pa e mucha bay scol cune, of un rato mes tin cumindanan, mi ta kere boso mes por duna nan un lista di conan cu bo por traha hopi lihe cu no ta kita hopi tempo. Pero e mucha tin derecho na cuminda saludabel. Corectamente. Ken tur esaki bosan ta duna nan guia. Si nan kier mas informacion, awor aki esnan cu ta wak, unda nan por yama, ki kico nan por haci? Nan por yama libremente na DVG, na e departamento di Jeugdgezondheidszorg. Na tur e scolnan e mayornan ta haya nos foldersnan, e number ta para eriba, of djis tuma contacto cu nan hoofd di scol. E hoofd di scol lo indica nan unda pa pa contact nos. Pero na tur scol nan por haya informacion di boso no? Den e sentido cu mayornan ta bisa boso, mi kier haya un guia con pa por ta cambia cierto productonan pa sona mas healthy, ki ora ta bon pa duna un mucha por ehemplo su ultimo comida prome ke drumi cuanto ora prome etcetera. E nan por haya esaki cerca boso no? Nan por haya cerca nos, nan por loop in, djis yega na nos oficina, Nos dietista, nutricionista ta sinta einan, nan ta hasi afspraak ku nele, anto e lo duna variedat di informashon pa e mayornan. Mi ke gradisí bosonan. Danki awe pa bini, danki ta parti di edishon asina importante ku ta e derecho di nos muchanan na nivel internashonal, lokal. Nos tambe ta parti di e tratado kinan i ta bunita pa wak ku den departamento, pasobra dòkter bisa algu hopi importante rato pasá. Gobièrnu tambe mester pone su granito kinan Y esey ta boso tarea den nos comunidad. Hopi danki, dokter. Sí, mi kier bisa algo djis na final, e como tur derecho ta importante pa nos ta consciente cu mayoria di hende nos no ta consciente di importancia di algo, pero tin ora no ta pasobra nos kier haci el pa malo, nos no tin informacion suficiente. Si e comunidad, e mayornan y tur instancia cu ta encerra pa cuida e mucha, Nan sa importancia di e alimentacion, di un bon alimentacion, e ta bay haci un diferencia. E ta bay haci un diferencia pa e generacion aki y den futuro, sigur sigur. Sigur. Mas bo sa, mas e ta yuda bo na momento di escoge of tuma decision. Esei mi ta bisa, un pueblo bon educa ta un pueblo cu ta tuma bon decision. Y p'esei door di e programa aki nan nos ta purbi trece tur informacion pa nos mayornan pa nos lanta muchanan saludabel den tur sentido. Aki rato ora nos ta bek den edicion special nos tin mucho mas pa bo. E koe ta zona bon! Danki. Semper m'a gusta musica bibu. Na mi entiero tambe un banda bin toca. Danki na Onderlinge Hulp. Tur luna un suma chikí, anto tur kos ta wòrdu nèchi reglá. Anto, si bo ke hasi bo entiero aun mas spesial, bo por upgrade masha fásil mes. Up ken? Upgrade? Wak, wak. Eso! Onderlinge Hulp, seguro di entiero na bo midí ku posibilidat pa bo upgrade. Hopi great! Upgrade! Pabien Magia di Pasco cu boso 20 aniversario. Un programa tremendo cu hopi magia, amor, calor navideño. Sinta den bo hogar ta wak un tremendo programa. Pabien Magia di Pasco. Make your move ku Facilito Cash Loans. Hey, abo ta un profesional ku aspiracion pa bai di biahe? Of bo ta preparando pa start bo mesun negoshi? Awel, make your move! Bo ta kla pa inverti den un curso local of bai un bon seminario internacional? Awel, Make your move! Bo tin pensá di hasi un home improvement i drecha òf ekspandé bo kas òf apartment? Awèl, make your move ku Facilito Cash Loans! mucha tin e derecho di crece salud y nan tin e derecho riba un bon cuido. Na momento cu un yiu bira malo, mester tin e facilidad pa duna tratamento. Mester tin hospital y dokter den vecindario di e mucha. Gobierno mester informa muchanan y nan mayornan riba nan salud y cuminda. Tur pais cu a ratifica e tratado mester yuda otro pa cu tur mucha na mundo keda salud. I nos ta bek huntu ku bo den edishon spesial awe nos derecho di nos muchanan. E ta hopi importante pa nos tambe Aruba, nos tambe duna nos muchanan hopi amor i kariño, pero tene nos mes na kuenta sigur ku e derechonan ku ta importante. Ta p'esei mes na nivel internashonal a traha asina duru i awendia te asta ta bin derechonan adishonal Teniendo na cuenta cu nos muchanan ta primordial shonan y nan tin derecho. Awe Fundacion pa Nos Muchanan tambe ta hunto cu nos y nos ta bay trata varios tema. Un di nan sigur ta parti drumimento. Shonan, e ta hopi fastioso tin ora pa mi menciona, como mayor mi mes, no ta facil bo pone bo yunan bay drumi, vooral dependiendo su edad, vooral ta chikito, pero mas ainda si abo como mayor no ta worry pa e mucha drumi suficiente. Òf ta hib'el den oranan lat di anochi, aktividat, eventonan ku no ta pa mucha. Awe nos ta papia un poko riba kon importante e drumimentu di mucha ta i e tin derecho na drumi trankil i disfrutá di su soño. Korekto. Bon dia Xiomara, bon siman i bon dia na tur persona ku ta mirando nos aktualmente. E ta asina en bèrdat ku awe nos ta enfokando riba e derechonan di mucha konhuntamente ku Telefon pa Hubentut i demas organisashonnan. Mirando ku dia 20 nos lo ta selebrando Dia Internashonal di Derechonan di Mucha i un di e derechonan aki ta e derecho riba sosiego, e derecho riba drumimentu. Esaki ta un di e derechonan ku nos muchanan tin i eigenlijk e derecho aki ta forma e base pa e kresementu sano di nos muchanan. I pa e motibu aki e ta asina importante, pa motibu ku na momento ku nos muchanan drumi sufisiente e ta yuda ku e kresementu di e selebro, e ta yuda ku e komportashon, nan ta komportá mihó. Nan ta iritá ménos lihé. E ta yuda tambe ku nan salud en general, dus e kresementu di nan kurpa, pero tambe pa nan sistema inmuno, i e ta yuda ku e edukashon. Pasobra na momento ku un mucha drumi sufisiente, e ta presta mihó atenshon na skol, e ta komprondé loke e dosente ta trese dilanti i e ta retené esaki tambe. Pues na momento ku un mucha drumi sufisiente, Tur kos ta kana mas mihó. I e tin benefisio pa e mucha, pero naturalmente pa bo komo mayor tambe. Na momento ku un mucha drumi sufisiente, kòrda bon, pasobra durante dia e ta e ta eigenlijk eksperensiando diferente kos. Na skol e ta siñando, na kas e ta siñando, kisas e ta ehersé un deporte tambe. Anto ta hopi informashon ku ta drenta den e kurpa i na momento ku e drumi e ora e selebro ta bai prosesá tur e informashon ku el a kapta durante dia. E men ku ta konta p'e komportashon na momento ku e no drumi sufisiente. Skol ta un di e pronuenan ku ta ripará esaki, pasobra kisas e ta kabishá òf e ta bai ferfelá ku otro mucha pasobra e ta purba di tene su mes bezig pa e keda lantá. Pero nèt na un momento ku eigentlik e mester ta trankil den klas. Anto tambe esaki tin su konsekuensianan e ora. Dus p'e motibu aki ta asina importante pa nos mucha haña sufisiente sosiego. Segun ekspertonan, muchanan ku ta bayendo kleuterschool mester haña entre dies pa diestres ora di sosiego i muchanan ku ta bayendo skol básiko mester haña entre nuebe pa diesdos ora i e muchanan mas grandi mester haña entre ocho pa dies ora di sosiego. Pero naturalmente esaki ta bai konhuntamente ku un rutina. Cual ta sumamente importante. Por pensa por ehempel ora un cierto horario yega nos ta come, nos ta bebe algo, despues nos ta bay un rato den baño, ta baña, ta skeiro djente, despues ta bisti pijama, ta bay riba cama, anto kisas mayor por opta pa lesa un storia pa e yu, por combersa un tiki tocante e dia con a bay na scol of deporte, anto despues e ta e ta bay drumi. Pero naturalmente ta importante pa e espacio den e camber Tambe ta kómodo pa asina e mucha por haña soño. Por ehèmpel, bo ta dim e lusnan, bo ta paga e lus kompleto òf bo ta pone un nachtlichtje, so no ta tur mucha gusta drumi den skur. Bo por opta tambe pa e temperatura ta konfortabel, dus no kalor pero tampoko no friu, pa kada mucha esaki ta diferente. I tambe e, komo ta bisa, e konfortabilidat den e kamber ta importante. Dus tur esaki ta yuda pa asina tòg e yu por pega soño na tempu, anto e riba e por haña e sosiego sufisiente. I su siguiente mainta ta importante pa mantené e orario di lantamentu tambe. Dus tur mainta, durante siman naturalmente, e ora bo yu. yu ta lanta e mesun orario. Awor nos sa ku tur mucha ta diferente, tur famia ta diferente tambe, dus tin mucha por ehèmpel un tin kleuter ku mester di dies ora, tin mester di 12, tin mester di 11, bes pa e motibu aki bo tin e espasio ku abo por disidí okey, konosiendo mi yu e mester di 10 ora òf e mester di 12, pero kon tal ku e haña entre e 10 pa e 12 ora di sosiego, dependiendo na su edat. Kiko ta pasa ora un mucha no ta drumi sufisiente, no ta drumi bon, Natasha? Na momento ku nos drumi sufisiente e ta bira krepchi. E ta meskos ku nos komo adulto, na momento ku nos no drumi sufisiente, kisas bo beis ta diferente, bo ta iritá lihé òf bo ta rabia lihé, i e mesun kos ta konta pa nos muchanan tambe. Na skol nan lo ripará esaki den su forma di presta atenshon òf kon e ta trata otro mucha òf e dosente mes. I kisas durante lès e ta kabishá òf e ta pega soño. I esei ta pone tambe ku eigenlijk loke e dosente ta tresiendo dilanti durante lès, e mucha no ta bai kapta pa motibu ku e ta asina bezig ta brinkando su soño, ku e no por presta atenshon riba lokual ta wòrdu trese dilanti. I un mucha ku no ta drumi sufisiente, naturalmente si esaki ta sosodé tur dia di nobo, e por tin influensia negativo tambe riba su salud. E por bira malo mas lihé ku un mucha ku sí ta haña sufisiente sosiego. Òf esaki por tin impakto tambe riba e selebro, no? Pa motibu ku e no ta haña e sufisiente sosiego pa asina e e mente por apsorbá i retené tur lokual el a siña durante dia. Esakinan tur por ta konsekuensianan. I un mucha ku, por ehèmpel, ku nos ta papia di e faktor un ratu pasá di un hungamento di PlayStation ku hopi ora largo despues e mucha ta bisa ke no por drumi. Esaki tin di haber por ehèmpel ku hopi ora, dimas ora kisas, hungando tras dus di e PlayStation kinan, esaki ta pone tambe ke e selebro ta aktivá ku ni maske e bai drumi e no por drumi dor ku el a eksede dimas na weganan. Korekto, i esaki nos ta yama e screen time. Ta sumamente importante ku por lo ménos un ora promé ku e yu tin ku bai drumi pa e no tin screen time. I ku screen time nos kier men sea ta e tablet, telefon òf telebishon, paga esaki. Pakiko? Pasobra riba e screen bo tin hopi blue light, bo tin hopi prikkels, tin hopi informashon ku ta pasa hopi lihé, anto esaki juist ta tene e yu, e mucha alerto. I na momento ku bo bai drumi eigenlijk bo kier pa e kuminsá wind down, kuminsá kalma, pa e kuminsá haña soño, anto pa e relahá, anto djei pa e pega soño. Pero na momento ku e ta bezig ta sea ta gaming òf riba screen time, esaki no ta sosodé. I ta hopi importante tambe pa para kieto riba E eigenlijk e beneficio cu e tin pa bo mes como mayor tambe. So na momento cu bo yu a bay drumi na tempo, e ora abo ta haña un tiki tempo pa bo mes. Awor mi sa cu tin biaha net e ora bo ta bisa ok mi ta bay prepara e tas, mi ta bay prepara e lunch pa e siguiente dia of strika e uniform cu tur esey, pero toch e ta duna bo maske ta mei ora of 45 minuut Preferibelmente un ora pa abo por eigenlijk tuma tempo pa bo mes pa abo por recharge bo bateria tambe. Sea bo ta wak un seri riba Netflix of bo ta lesa un buki of bo ta hasi un ehercicio via di YouTube of cualkier otro cos cu abo ta haña importante pa bo mes. Pero e ta esencial cu un mucha mester drumi su oranan atrobe segun su edad, Natasha, pasobra e tin solamente E efekto negativo ora un mucha no ta drumi sufisiente. Bo ta bai wak i si esaki ta pasa frekuentemente, manera bo menshoná asta riba su salud e ta bai tin konsekuensia pa ku esaki. Sí, korekto. P'e motibu aki ta asina importante pa sa kuantu ora bo yu tin ku haña pa drumi. Nos tin informashon den e foyeto di Fundashon pa Nos Muchanan, e yama Importansia di Drumi Sufisiente. Mayornan Por pasa libremente na nos oficina, antobra nos ta situa na Cumaná 2 y e ora ei por haña e folder aki tambe cu ta contene diferente informacion tocante drumimento, cuanto ora bo yu mester drumi, tipnan tambe pa asina bo por crea un rutina di drumimento pa motibo cu pa cada famia esaki por ta diferente, bo ta haciel e unico y si ta desea esaki por tuma contacto cu nos via nos number di WhatsApp cual ta seis nuebe nuebe ocho nuebe sero sero. Naturalmente si Kier mas informacion tocante otro temanan tambe esey ta posibel y ora por djis manda nos un WhatsApp. Anto prome cu bo bay Natasha mi tin cu puntra bo con ta bayendo cu e campaña pasobra nos tin e e campaña di gratitud caminda cu full famia papiando di nos muchanan tambe por yuda. Corecto e ta bayando bon den full swing e preparacionnan ta bayendo bon anto un djis aki nos ta bay cuminsa cu nele pues keda pendiente riba nos Facebook page pa asina bo por haya mas informacion tocante e campaña aki, pa asina hunto cu Fundacion pa Nos. nos muchanan, nos por hasi nos famianan i espesialmente nos muchanan felis durante fin di Esei mi aña. ke bisa pasobra hopi mucha e ta wak ehèmpel, no papiando di derecho mucha, muchanan ta sigui e adultonan komo ehèmpel. Abo ta abo ta e role model pa nan. Enton ta importante den e temporada ki nan siña kompartí. Siña mucha ku ta algu bunita pa share, pa kompartí. Siña mucha kisas no ta tur mucha tene e bon kubo. Kisas e muchanan awendia hopi di nan ta hunga un ratu ku koe hunga anto koe hunga ta bon bon. Pakiko tir'é afó òf pakiko mi ta bisa ward'é? La siña no ta bai hunga kuné bèk. Ta nèt un bon momento pa e den e Jesus yen di gratitut apart loke boso ta boga p'e pa kuminda etsetera. Si bo yu ke hasi un donation, laga e mucha. E lo bai sinti e proud tambe di su mes. E ta bai sinti el e bon en berdad y manera Xiomara ta menciona, kisas tin koe hunga nan cu ta bon ainda, intacto, pero kisas e ta mucho grandi p'e koe hunga nan, e no ta worry cu nan mas, pero e pa haci un otro mucha feliz. Dus kisas hunto cu bo yu bo por sinta un rato anto wak, bo sa cua ta e koe hunga nan cu e lo ke regala un otro mucha cu ta den bon condicion naturalmente, anto e lo por haci esaki. Y e ta un bon ehempel p'e mucha. Bo E ta ta un bon siñ'e ehempel. Sí. Bo ta sin otro les ku ta bo por yuda i kompartí. Si bo tin sufisiente i bo por yuda un otro, bo por hasi esaki. Anto bunita temporada, by the way, pa nos siña nan. Korekto. Bo por asta bai hasi kompras ku bo yu. No, paso kada dia tin diferente komestibel ku nos ta e ora ei rekomendá pa kumpra, pa asina bo por krea e basket. Anto kisas bo por bai huntu ku bo yu, bai un supermerkado, hasi kompras, anto e ora e ta sinti ku e tambe ta forma parti di esaki i e ta sinti i wak kon e ta pa duna bèk na otro. Esei ta hopi importante. Esei ta un bon inisiativa di Fundashon pa Nos Muchanan i by the way mi ta para shen por shento tras di dje pasobra ora bo siña di chikitu duna, bo siña yuda, esaki ta bai pa bida largu. Korekto, esei ta bèrdat. E parti di ta un hende agradesido i por yuda otro ta algu Un impacto grandi den mucha su bida. Wanneer bo menciona, laga nan ta parti di e djesdos dia di gratitud kinan y atrobe e lista tambe di comestiblesnan cu bosonan lo desea pa asina aki por haci otro famia contento e temporada kinan. Tambe nan por haya informacion via di boso page cua ta e productonan cu bosonan lo pidi y tin motibo pakico ta pidi cierto productonan pasobra nan ta bay nan ta dura mas largo tambe Natasha. Korekto. Ta importante pa perkurá ku e produktonan aki no ta bai vense, pasobra naturalmente nos kier duna e famianan produktonan ku nan por hasi uso di djele. I e lista aki por haña riba nos Facebook page di Fundashon pa Nos Muchanan. I naturalmente si tin kualke pregunta, semper por tuma kontakto ku nos via nos liña di WhatsApp, kual ta seis nuebe nuebe, ocho nuebe sero sero pa haña mas informashon tokante esaki. I e informashon ku nos a kabi presentá tambe drumimentu, kon importante esaki ta, e ta derecho di un mucha tambe pa drumi sufisiente, tambe segun su edat bo por haya informashon tambe via di Fundashon pa Nos Muchanan kuantu ora, kon nan ta duna bo tipsnan pa nan por drumi dushi un rato, manera nos a kabi menshoná. Un ora promé, kita nan di full e electronic devicenan. E kontamento di storianan na nan ta yuda masha hopi mes. Òf papia ku bo yu pa revisá kon full e dia bai. E ta un momento pa konektá tambe ku bo yu. Ke men tur esaki nan ta hayele seka bosonan informashon si nan mester. Sí, korekto. Pues mi ta invitá mayornan pa like nos Facebook page si nan no a hasi esaki ainda, pa asina bo por haña diferente informashon tokante loke nos ta bezig kuné. Aktualmente, entre otro, e djesdos dia di gratitut, nos kampaña pa fin di aña, pero tambe otro informashon ku tin di aber ku lantamentu di mucha. I sinti liber pa tuma kontakto ku nos via nos number di WhatsApp si mayornan tin kualke pregunta ku tin di aber ku lantamentu di mucha. Kisas bo tin un pregunta, bo tin un prekupashon, òf kisas bo ta sinti bo bo so, anto bo kier un persona pa Papia kuné tokante bo yu, su komportashon òf kualke otro tema, sinti bo liber pa tuma kontakto ku nos. Natasha, hopi hopi danki pa kompaña nos den edishon spesial awe na kaminda pa nos selebrá dia 20 awo, ku ta Dia di Derecho Internashonal di Derecho di Nos Muchanan, ku nos mainta ta hasi esaki konhuntamente ku Fundashon Telefon pa Hubentud i tur e otro fundashonnan ku ta partnersnan tambe den desaroyo, den lanta ku nos muchanan, yuda nos forma nan. Pa ora ki e bon konseho, ki rato nos ta bin ku muchu mas pau. The Heavens Hair Studio Supply, pa bo cambio di look, pa e corte ey desea of e peinado ey ideal, The Heavens Hair Studio Supply ta expertonan pa yuda bo cu cualkier look cu bo ta desea. Bishita nos na Sero Blanco 16K of yama nos na 583 7377. The Heavens Hair Studio Supply. Artíkulo 18. Mayornan ta responsabel pa duna nan yu un bon edukashon. Si dado kaso nan mester di yudansa, e mayornan mester por haña yudansa di nan gobièrnu, ku tin hende den servisio ku sa mas riba e tópiko aki. Nan por duna sugerensia riba kon ta e mihó manera pa kuida un yu òf kon por eduká e yu mihó. Gobièrnu tambe mester zòrg ku tin sentronan preeskolar disponibel pa mayornan ku ta traha. I na kaminda pa nos selebrá Dia Internashonal di Derecho di nos Muchanan, nos ta sinta bo ta wak parti outdoor kaminda nos tin e swimming pool tambe den background. Esaki ta nèt ideal den e kalor kinan bo tira un chapuzon. Pero huntu ku Nicole, tienda di edukashon ta importante nos papia riba un di e derechonan esensial, Nicole, ku ta responsabilidat di mayornan. Tin ku tuma responsabilidat una bes ku e mucha Ta na mundu kaba ba pone ba kis pa e bin na mundu, abo ta responsabel p'e te dia bo wowo sera. I no bin bisa mi, manera hopi mayor awendia ta bisa mi por mas kuné, si abo un por kuné, Nicole ta ken otro por kuné? Sí, ya, esei ta un bèrdat. Nos ta bai papia ora kinan over di e artíkulo number diesocho ku bèrdat ta menshoná e responsabilidat di e mayor. Ami mes ta traha na tienda di edukashon. Anto akinan a nos ta brinda e servisio na kualkier mayor na Aruba ku mucha entre sero te ku diesocho aña, opvoedingsondersteuning. Ke men komo mayor bo por aserká nos ku kualkier pregunta, difikultat ku bo tin, anto nos ta purba di yega na abo ku bo famia ku tipsnan i toolsnan ku ta yuda abo den e situashon ku bo ta den dje na e momentonan ei. Anto pa ya krea un ambiente dushi, un ambiente amoroso, pero tambe ku reglanan naturalmente i struktura pa asina abo ku famia por sigui desaroyá i krese huntu. Anto esaki ta importante ta ku, por ehèmpel, e mucha mester por hunga pafó, outdoor, nos ta bisa bo kisas abo ta bisa ey pero ta hopi kalor, mi ta komprondé, pero dikon un mucha sera i ta esklavo por ehèmpel di electronic device? Dikon un mucha no por hunga pafó manera nos generashon nos a kore kore bai pafó den mondi, enfin. Mane akinan bo tin un ambiente hopi casa hoendia mi ta wak cu nan tin swimming pool pero nan no ta haci uso di dje e mucha ta gewoon e mayornan ta lag'e abo e television ta bo ta bo mayor anto no tin tempo pa comparti e tempo mi ta bisa quality time di mayor pa cu yu. Ya e ta hopi hopi importante pa mayor para keto na con importante e ta pa echt pasa tempo cu bo yu haci quality time cosnan barat e solo ta echt cayente so di mes Ora di bai pafó, tene kuenta ku kuantu or tin, kiko nos por hasi den e momentonan ei, pasobra si solo ta asina fuerte, e ora por ta e no ta e mihó idea op dat moment, pero si bijvoorbeeld mainta òf atardi, ainda bo bai pafó i hasi weganan leuk ku bo yu, aktividatnan mané mané antes bèrdat, kaki skondé, Kore bai sende dia. Aha, kore trai otro, hunga tek, esenan ta weganan ku ta ègt yuda bo desaroyá tambe e. apego entre abo ku bo yu, anto hasié mas fuerte ku ta posibel. Pasobra wega ta yuda un mucha tambe konosé mundu den un otro forma. Anto abo e ora komo mayor t'ei pa yud'é, gui'é ku reglanan, no? Pasobra eigenlijk wega ta un forma di, kon ta bisa, interaktuá ku otro, anto Tin regelsnan, dus tin regla y tin fun tambe at the same time ke e mucha ta siña e balansa entre kiko si kiko no, anto den un forma fun. Nos ta aconseha pa haci esey at any given moment den un dia, ke men mainta bo ta sinti manera ok e mainta ta bayendo fastioso, ay e no ke pura of e no ke kiko no ke cuanto, haci un wega. Make it fun pa e muchanan tambe, haci un un friendly competition of of bisa manera ok esun cu yega prome eynan Esei mi yu ta gusta bisa ta un ta un un por ehempel ta bisa un rotten egg un kos asina no un koi loko anto ata nos ta kore pa yega einan anto asina bo mainta tambe ta bai mas agradabel e atardinan of anochi rutinanan bo por hasi nan fun hopi hende ta pensa ku bo mester ta djis streng so konstant ku e muchanan pero eigenlijk hunga weganan ta e kos ku ta yuda mas hopi ainda anto e ta yuda bo tambe komo mayor paso ta aproba ku mas bo hari Mas bo ta kombatí e strès ku bo por sinti den bo bòdi, no? Anto asina bo ta siña otro deal ku kosnan fastioso, deal ku emoshonnan fastioso, anto kambia esei den algo leuk òf positivo. I esei ta e parti bunita tambe ku bo no mester ta streng all the time. Vooral atrobe si e mucha balant'é bon, e ta un bon mucha, pakiko ta streng all the time? Relax, anto enjoy e momento ke mucha ta chikito, pasobra den un rato e ta pasa bai, ya e ta drenta pubertad, despues e ta un hoben adulto, y ya e momento nei bo no tin nan mas pa comparti cune. Ta un rato nan ta chikito nan despues nan ta bira grandi bek, anto kiko bo tini? Un mucha ku kier ta su so, e kier ta riba su mes, e ta independiente, ya e no mester e cariño mi ta bisa of e mami ku por hunga cune, ya e cuenta bai mas. Ke men Probechá lo mas ku bo por ora ku mucha ta chikitu. Hopi mayor ta bisa, No, pero e ta e rekerí hopi tempu. Esei ta parti di e palabra responsabilidat. Absolutely. Sí, mi ta ful di akuerdo ku bo riba esei, Xiomara. E koi ta algu asina importante ku bo a menshoná, ku e tempu ta bula. So enjoy it while you can. Bo no ta baha e tempu aki bèk nunka mas. Pero si bo ta laga atras un legacy den bo yu, den e kosnan fun ku bo hasi kuné, den e tempu ku bo a kompartí, e memoria, sí, korekto. Pasobra esaki ta lokual ku ta bai forma òf ta e base ban pone di ken bo yu ta bai ta tambe den futuro. Pasobra e ta bai carry, e ta bai karga e dushi kosnan ku bo a dun'el. Aha, e ta hopi importante. I ku bo a hasi kuné, pasobra at the end Por ta enta bai kòrda tur e regalonan ku bo kumpra p'e, tur e kone ku bo dun'é, pero e ta kòrda kone ku boso a hasi huntu. E ta kòrda, Ey, mi mama ta ta hiba mi, nos ta kome huntu e restaurant nos dos, òf bo sa tur djasabra nos ta hunga por ta pafó, nos ta hunga futbòl òf nos ta hunga beisbòl, mi mama ta ta hiba mi, nos ta kana kore bai den parke. Kon nan huntu, e memorianan ei ta priceless. No tin plaka, no tin koe hunga ke lo kòrda. I bo bai wak, bo puntra hopi mucha chikitu kiko bo lo ta deseá, un regalo riba ta ku su mayornan, bo ta bai wak. E ta kis pa tin momento ku su mayornan riba e regalo. E nan so bo ta wak kaba ku muchanan no ta interesá kon bunita e regalo ta. Nan ta haña leuk bera, pero nan ta preferá nan mayor ariba regalo. Sigur. Anto bo por test esei tambe ku mayor. Pasobra tin biaha nos no ta durf di bai tene komberashon aki ku nos yunan, pero hasiel. Dus puntra bo yu dushi kiko ta kosnan ku abo ta sinti ta the best things ku nos ta hasi akinan komo famia. Laga e kontestá bo, mi ta gusta ora nos bai den pool, mi ta gusta ora nos bai lamá, mi ta gusta ora ku nos bai hasi arte huntu. Mi ta gusta ora nos hunga kishikí huntu. Pa bo sa di sa ki ta e kosnan ku mi yu awor aki nan ta balorá. Anto puntra bo yu kiko abo ta sinti ku por mihó òf kiko falta. Pasobra nan tin e kontesta nan p'esei nan tambe. Anto e ora abo komo mayor por ban pone toets den un sentido Kon ami ta bezig ta yega na mi yu su nesesidatnan? Òf kiko e tin falta di dje di mi? Pasobra esei mag, no? Pasobra nos yu no ta perfekto. Dus e ta bon pa palabrá e kosnan aki. Bo ta siña bo yu tambe e importansia di komuniká kosnan ku kisas ta manera un ko manera ta normal, pero eigentlik bo ta siñando bo yu abilidatnan. Ku e mester di dje pa despues den su bida e hasi uso di dje manera semper mi mama of mi tata a sinta papia ku mi of nos a bai hasi algo leuk i nos a kombersá over di kiko a pasa, ai mi djo esei tabata hopi fastioso of esei tabata doloroso, kon nos por hasi otro biaha, dus e ta bira gewoon un kos normal ku nan ta papia over di kosnan ku kisas ta difísil tambe, no? I e ta importante e papiamentu ei ku nos ta pèrdè tin ora dor di traha asina hopi, ta asina drùk pa aki pa aya. Mi mane mi a menshoná rato pasá, awendia kasi un hende no ta na kas. Ni oma ni opa pasobra nan tambe ta traha awendia. Ounke nan ta penshoná, nan ta traha. Anto ki ta pasa ta ke mucha ta pèrdè e konekshon. E ta pèrdè un hende ke por papia kuné. Mi sa ku nos tin telefon pa hubentud ku ta skucha nan, pero hopi bes nan kier nan propio mama skucha nan, òf nan tata, òf nan kier un oma. Opa, nan kier un hende scucha nan. Absolutamente. Importante ta semper tin un orea pa nan y por ta si e mucha no ta asina mondig tampoco, no ke men ke no ke papia, ta abo tin cu sinta combersa cu ne. Corecto, si, bo tin cu find a way, anto haci e wega, purba di haya sa kico ta yuda bo yu ban pone florece of desaroya of crece, pasobra tur hende ta diferente. Anto esey ta un tarea dificil tambe di mayor con pa reconoce kico mi yu tin mester di mi, no, e no ta algo facil, pero atrobe pesey tin. Tienda di Edukashon tambe, mayornan por yama nos na e number un seis un ku kualkier pregunta ku tin djaber ku e kriamentu lantamentu di muchanan. Se por ta tambe mane bera mi yu ta hopi keto, mi no sa bon kon pa drenta. Kos tambe nos ta yuda bo ku tips, nos por ofresé bo bishitanan na nos ofisina, pero si nos ta wak mane ok lo ta bon pa nos pasa kas tambe nos ta hasi esei pa asina Yuda abo komo mayor krese, no? Pasobra tin biaha komo mayor bo ta sinti manera ami mester tin tur e kontestanan, pero esei no ta asina. Nos tur ta hende, nos tur ta siñando, dus hasi uso bo pone di e servisio ku ku tini akinan na Aruba, ku ta algo great ku komo mayor bo por hasi uso di dje anytime. E ta just one call away, no sinti niun bèrgwensa pasobra ya, mas tantu awor akinan no tin nada ku nos no a skucha tampoko by now, nos a skucha tuko i nos ta ègt pensa ku tur mayor tin nan kon ta bisa nan forsanan ban pone i nos ta purba di focus riba esei lo mas ku ta posibel i duna bo tips, tricks, tools unda ku bo falta un tiki. Anto semper en kuando e ayudo ku nos ta brinda abo, abo ta disidí ban pone kon e kos lo kana òf kon e ta bai paso anos ta ègt kere ku e mayor mes ta tuma e responsibility no ke men nos no ta kita esei for di bo. Nos juist t'ei pa empower bo, anto pa yuda bo sinti manera hey bera, I've been doing good, anto esaki mi por hasi pa even yega un nivel mas halto ainda di bonding ku mi yunan por ehèmpel. I e ta importante so una bes bo ta papia ku nan, bo ta papia hopi ku nan, i mi ta keda bisa esaki, nunka lo bo stòp di papia, pasobra bo ta pensa ku ora bira grandi, ah, e ku ta ménos, no, e problemanan ta kambia, nan ta bira otro problema, pero Bo ta papia, mi ta bisa hopi bes, nos ta papia como mayor, lenga ta cay, bo ta bolbe pega e bek, bolbe sigui papia, pero e ta importante bo keda papia cu nan, e ta importante cu abo ta esun cu ta guia nan, abo ta esun cu ta pa nan cualkier pregunta, e por ta un pregunta hasta fastioso, so despues ora nan yega cierto edad, e pregunta di sexualidad ta cuminsa, e pregunta di pakico, mi ta kere shock di tur mayor ta ora cu e mucha puntra di unda nos ta bin, como a nace? Anto bo ta keda manera, what? Kon mi ta papia ku mi yu kese òf ora e muchanan drenta pubertat, bo ta haña por ehèmpel si ke mucha muhé, e ta kuminsá papia di e bishita di tur luna, no sa esei. Bo ta ey mami kita ongesteld, kon bo ta papia kuné di esei? Òf e mucha hòmbernan, nan ta kuminsá haña hormona, bo ta wak ku mainta tempran nan ta lanta, ups, anto kon bo ta papia ku aki? Anto einan mi ke bai Ku tienda di edukashon ta yuda mayornan tambe pa yega na e kombersashon ei. Pasobra no ta fásil, ami ta bai gaña bo dia ku mi yu, oh mi yu ta grandi, pero lo bin ke tur e pregunta mi ta, kon ami ta papia di seksualidat ku mi yu? E ta algu normal ku bo mayor bo no sa kon bo kuminsá ku e tema ei. E ta un challenge. E ta un challenge anto hopi biaha anos mes no no sa bon kon pa hasi, pasobra tin biaha anos mes no a risibí ban pone e papia den tal forma. No, anto that's okay. P'esei tienda t'ei tambe, nos t'ei pa mayornan den kualkier tema, manera temanan manera esaki tambe ku ta un tiki sensitivo òf por ta bo por sinti un tiki manera oh my goodness ta kon mi ta bai bisa esaki òf kiko ta bon pa mi bisa kiko no, tambe bo por yama nos erover, nos t'ei pa bo komo mayor, esei mi ke pa tur mayor na Aruba sa. Dus no sinti bo fastioso òf sinti manera oh my gosh mi so tin ku hasi tur e konan, p'esei nos t'ei pa yuda bo den esaki. Anto bo por wak e tambe manera den un sentido no. Loke bo ta brindando bo yu na e momentonan aki, kisas abo mi no a risibié, no? Dus den un sentido, ora ku bo ta dunando bo yu un kos ku abo mes no a risibí, e ta yuda abo tambe sana i krese, no? Anto esaki ta un bon oportunidat ora pa mayor rekonosé ku via e relashon entre abo ku bo yu, bo por sana hopi kos den bo mes tambe i ku e ta okey, no? Pasobra tin biaha e mayor por sinti manera, oh my gosh, inseguridat òf sinti kulpabel pa kosnan. Anto e ta bon pa bo sa ku as a parent Tambe bo ta crece. Anto e ta ok cu, no, un tempo pasa bo a haci cos tal forma y awor bo ta pensa, my gosh, eigenlijk esey no ta un co cu mi ke haci mas, no? Mane it's ok pa bo para keto, refleha riba kico ami a duna mi yu, kico mi ta dunando mi yu, anto unda mi kier bay den e lantamento of criamento di mi yu. Paso e ta un tarea grandi. No. E no ta algo fácil y niun di nos no sinti bo mal, pasobra niun di nos no a nace cu un handbook con pa ta e miho mayornan. Y kisas manera bo ta menciona atraves hopi di nos, nos mayornan no ta ta sa con pa papia cu nos di con aki. Nos a crece awor bira grandi enton na caminda nos ban haci sa, pero por ta hasta te awe ta incomodo pa cierto temanan bo papia cu bo mayornan pasobra nunca bo a papia di esaki. Pero esey no ke men cu bo yunan bo lo mester haci mescos. Abo cu sa miho, awor ki cu tin hopi hermentnan. Por ehèmpel, tienda di edukashon ta duna bo hopi tipsnan, hopi konseho kon pa yega einan, kon pa papia ku bo yu. Importante ta, manera mi ta bisa semper, krea e bond. Krea e bond awor ki ta e momento, di chikitu, e pubertat, pasobra despues e bond ki por kibra. Si nunka e ta tei, ta mas leu e ta bira, e ta bai for e otro. Sí, sí, ta barat. Anto nos ta traha huntu ku hopi diferente instansia tambe, ke men si nos ta wak manera, okey, tin mester di tal otro kos, nos por referí bo, por ehèmpel, Pa bisa bo yu, ok, yama un 31 p'e, pasobra por ta e tin djis mester di un hende pa papia kuné, ku no ta e famia òf no ta ken òf no ta kuantu. Dus nos por konsehá esei. Nos tin, por ehèmpel, workshopsnan ku nos ta drai tambe via skolnan, via Fundashon pa Nos Muchanan. Nos tin diferente proyekto manera Stima Mi Guia Mi, Futuro Mayor. Nos tin ku un tres un tambe nos tin un pa special pa tata por ehempel. Dus nos tin hopi kos ku nos por brinda mayor banda di djis ku bo ta yama anto bo ta bin serka nos of nos ta bai serka bo tin diferente forma ku bo por risibi ayudo tambe. I e ta importante pa bo sa ku bo no ta bo so. Ta hopi mayornan bo hopi rato kaba ta yama ta puntra kon pa nan deal ku tal tema of kon pa nan deal ku tal situashon. E ta normal shona. E no ta algo de otro mundo of bo ta un mal mayor pasobra bo no sa e koki. Nos yun sa! Na kaminda ta importante si pa bo buska informashon, si pa bo yama departamentonan, fundashonnan ku por yuda bo ku e informashon korekto. I no bai skucha aki, aya, no, e bisiña bisa mi ku, mi amiga, no. Buska e hendenan ku por guia bo pa tuma e mihó desishon. Hopi hopi danki na bosonan awe pa kompañá nos den edishon spesial na Kaminda Selebrá Dia di Nos Muchanan, Derecho di Nos Muchanan. Bosonan tambe ta un di e partnersnan ku awe tambe ta den edishon spesial. Nos ta gradisí nan pasobra den nos komunidat nan ròl tambe ta hopi importante. Pa awor aki, ami ku Nicole ta tira un chapuzon, anto aki rato nos ta bèk. Awe no ta trata aki di únikamente un stashon di televishon. Nos ta parti di komunidat. Wak nos i konektá ku nos riba social media i asina lo por ta parti di un kombersashon ku lo hasi un diferensia. Nos tin un kompromiso pa trese notisia konfiabel, deporte, entertainment y mucho mas. Sigui nos contenido riba YouTube, Facebook, Instagram y nos app. Keda pendiente di nos transmisionnan bibo riba social media. Corda cu bo opinion ta importante pa nos, p'esey laga nos conoce kico bo ta pensa pa yuda nos duna forma na e contenido cu abo gusta. Comparti bo opinion y pensamento cu nos. Ban eksperensiá huntu e pulso di e nashon ku storianan ku lo touch bo kurason. Welcome to 131 Aruba. Since 1999, we've been the pillar of support for youth aged 8 to 24. Recognized both nationally and internationally, we're proud members of Child Helpline International since 2004. Connect with 131 Aruba. Chat with us anonymously. Email us anonymously. Or call us. For 25 years, our staff visit schools around Aruba to give presentations about 131's work. We are invited to hold workshops, lectures, and projects on issues like bullying, divorce, sexuality, and other topics. The staff gives also workshop to teachers and leaders of childcare and other professionals about topics regarding the problems youngsters encounter in their daily life. The telephone gives them privacy and the choice of how long they want to talk. We believe this is why so many young people call us every day. 131 counselors encourage children to share their problems with an adult they trust. It could be another relative, a teacher, family, friends, or a neighbor. But often, after talking with one of our counselors, young people realize that their parent want nothing more than to hear their problems and help them sort things out. Reach out to 131 because we're here for you. 131 Aruba, always there for you. Y ya caba n'e parti final tambe nos ke gradici Telefon pa Hubentud pa haci esaki un tresun cu awendia manera bosonan sa ta celebra 26 aña dunando un servicio unico di curason trahando hunto pa asina aki nos forma nos muchanan, nos hobennan pa nos tin e siguiente generacion Hendenan hecho y derecho den nos comunidad. Anto ey mi ke gradici Sherman pa djeseis aña hunto Tel Aruba nos mainta nos tin den e cooperacion akinan pa pasa riba algun pasobra e tratado internacional akinan y derechonan ta hopi mes pero algun di e puntonan hopi importante y cu hopi bes nos ta lubida cu den si den e isla chikito akinan nos tin nos derecho pa nos muchanan. Anto danki na abo Sherman particularmente nos cooperacion di bintiseis aña Te hasta bo pone mi bai bek den tempu, 26 aña pasá, ora ku mi persona tabata e promé pa lansa i duna e bunita notisia kinan ku Aruba lo haya un telefon pa hubentut. Sí, sí, no, danki, danki pa e yudansa tur ora, e sosten riba e momento ku bo tin un fundashon ku ta trahando, kalke fundashon, Natuurlijk media comunidad ta un un media ta un un conexion cu e comunidad dus sin esaki sin e samenwerking entre e diferente fundacionnan pero tambe media journalistiek corant tur eseynan nunca e comunidad lo sa suficiente pa asina usa e oportunidad cu Aruba ta duna e comunidad dus nos ta hopi contento cu e samenwerking pa 26 aña caba hopi hopi leuk pa wak cu Tin hendenan ku pa 26 aña kaba a tin un kurason asina grandi pa un tresun pa e komunidat, pa nos hóbennan akinan i natuurlijk nos ta spera pa 40 aña mas esaki lo pasa. Algu si ku tur ora mi ta nombra, mi ta tin un meneer di skol, anto el a bisa riba e momento ku bo ta un social worker òf un polis of hasta un psycholoog, bo ta spera ku bo no ta nesesario mas, pasobra riba e momento ku tur kos lo ta ful bon, bo no tin noda pa asina duna e servisio di un sociale werkveld. Pero esei ta utopia, esei helaas no ta posibel, dus nos tur ora ta keda traha riba e manera mas profesional, mas serka di nos komunidat i mas serka di nos mucha, anto Vooral di e dia di derecho di mucha nos ta onderstreep esei. Kiko tur ta bay pasa riba e dia aki nan? Boso semper bosonan ta pone cierto highlights nan pa no laga e dia bay sin mas. Sí, sí, esei ta berdad. Ful e siman caba nos tin diferente actividadnan cu nos ta haciendo. Prome cos, natuurlijk, ora bo ta papia di e derecho di mucha, e E muchanan sa, mester sa di e derecho di mucha tambe, dus nos a duna lèsnan tokante di e derecho di mucha, nos a bai na seis diferente skolnan pa informá tokante di e derecho di mucha. Banda di esei nos tin tur kaminda e banderanan ta bai na laire, nos ta aserká e diferente rotondesnan akinan na Aruba, banda di esei e diferente skolnan ku tambe a partisipá e aña aki, dus e bandera lo ta hopi bunita i halto. Den e dianan aki y banda di esey nos tin riba 20 di november nos ta celebra e dia aki na Meta na e cinemas unda nos ta bay haci Get the Message unda nos ta bay wak cuater short moviesnan anto den e short moviesnan aki diferente derechonan di mucha tambe lo bin dilanti dus esey tambe ta parti di e viering di 20 di november. E muchanan ku tog kier partisipá pero nan no por bai na sinima, e skolnan no por bai sinima, nos tin un otro manera. manera, bo ta bai na nos YouTube channel, anto ayanan nos ta bai live ku un video ku a wordu grabá, anto ayanan bo por wak e short movies nan tambe den bo mesun klas, den bo mesun hogar, den bo mesun ambiente, anto ayanan partisipá tambe den Get the Message. Dus bo ta haña e kuater sini, short movies di ongeveer sinku minuut ku nos a choose pa asina ilustrá e diferente derechonan di mucha. Dus e lo ta hopi leuk atrobe e aña aki. Kiko nan di ku ta riba YouTube pa haya boso channel? Bo ta bai na un tres un Aruba, hopi fácil, anto añanan bo ta bai wak nos website, of sorry nos channel, ora bo habié, añanan bo ta wak ku tin un countdown awor kaba pa 20 di novèmber nuebe or, ku nuebe or bo ta bai nos ta bai live anto bo por partisipá den Get the Message. Wow, fantástiko. I tambe na tur tur e trahadónan soshal na Aruba ku ta traha direktamente ku nos muchanan, nos hóbennan di awor ki kaba, mi ta bisa nan hopi bon ku boso ta hasi esaki di kurason. Pasobra mi sa di hopi di boso ta bai extra mile. Meskos ku Sherman hopi bes hende no sa, pero Sherman ta pasa tin ora, boso nan no sa, pero e ta pasa oras den e solo ku ami tata un rato pasa den dje, ta kana den barionan, ta parti foyetonan, ta papia ku famianan i e ta hasi esaki komo parti di su trabou i extra mile. Esei ke mi ke mi ken ku extra mile, ora bo ta duna mas di lokual eigenlijk ta bo job description. Sí, sí, e ta. Hopi, hopi bunita trabou bo ta hasi, E ta un, un, un akshon ku nos ta hasi tur ora den e temporada di vakashon. Despues nos no ta bai papia ku muchanan, esei lo ta straño si tin tres professional kanando den bario garando òf papiando ku mucha. Nos no ta hasi esei. Nos ta papiando ku e komunidat. Ya, nos ta den charlanan. E aña aki nos a suprasá mas ku 200 diferente charlanan duná na mucha den klas. Dus nan konosé nos kaba. Nos ta traha ku professionals, nos tin proyektonan tambe pa professionals. E informashon tokante di tèrmento bijvoorbeeld, norma i balor. Nos tin Wibanek, un otro ku nos ta duna den tur e diferente edatnan. Pero tambe un persona ku no tin un yu, un bisiña, un persona ku por ta tin subrino òf subrinanan, hopi bia nan no sa sufisiente di un tres un. Dus kiko nos ta hasi? Nos ta bai den e diferente bariosnan. Nos a bishita ocho bia, ocho bario aña pasá. Aki rato nos ta bai kuminsá atrobe. Anto añanan nos ta papia ku e hendenan den e bario, papia ku nan, nos ta rekonosé diferente kosnan, nos ta puntra nan kosnan i tambe nan ta puntra nos tambe diferente informashon di un tres un, pero tambe kon pa sostené un tres un, kon pa sostené nan mesun yu i tambe e kambionan. No lubidá Por ta ora abo ta ta chikito e opvoeding ta ta full diferente, awo bo ta wak ku e ta e ta el a kambia, anto abo tin pregunta pakiko, kon ta kua ta mas bon, kiko nos ta haña importante, kon nos ta wak e development, anto nos tur ora ta kla pa bai den un dialoog ku e diferente persona ku nos ta aserka. Pero esaki ta bunito ku bosonan ta trese dilanti e kambionan ku tin den kon pa nos lanta eduká nos muchanan. Ma gusta awe ku bahinka mayoria di e partnersnan ku boso ta traha hunto, e union ku ta hasi forsa ku mi ta kere den dje, pero tambe Sherwin pa lokual ku ta e mensahe ku bosonan ta keda trese dilanti. Bo ta bin tur aña, ful e aña aki bosonan a bin ku hopi temanan, e parti manera bo menshoná di bullying ta uno, e parti di no forma parti di un gang, sino forma bo gang ku ta uno di positivismo, di muchanan ku ta bai dilanti, ku ta den deporte, e kon boso ta yuda asta mayornan, por ehèmpel e tatanan, ku resientemente na yüni boso nan ta kis tatanan ku ta ehemplar, tatanan ku ta bon tata, ku ta guia nan yu, ta yuda nan yu, tei pa nan yu, doesn't matter por ta ku ta un mixed family òf ku ta tatanan ku a bolbe rehasé nan bida pero nunka nan no a laga nan yu. Anto esei ta e parti bunita boso ta bin kuné, kon boso nan ta elogiá i rekonosé hóbennan Ku pa mi ta e e e e idolonan den nos komunidat i i laga nan ta esunnan ku ta bai papia ku muchanan. Sí. Ke men en bes di bos papia ku nan bo ta trese hoben di hoben pa hoben. Esei tambe ta un proyekto hopi bunito, Sherwin. Sí, sí, asina nos tin hopi proyektonan. Nos tin tambe nos Jongerenraad, esaki ta e hobennan ku ta wak tur e proyektonan, tur e trabou ku un tres ta un ta hasi. Anto nan ta duna nan input. Nan ta bisa manera, ok, boso ta papia tokante di termento, pero den mi Konosementu, den mi environment ku ta na diferente skolnan na Aruba, ku mi friendsnan, esaki ta mas andando. Kon nos por yuda e hóbennan aki? Pasobra esei ta algu ku mi ta tende hopi. Nos tin kuater hóbennan den nos jongerenraad ku ta hopi divers tambe. Nos tin un jongster ku ta pa e muchanan entre ocho te 12. Nos tin un ku ta nèt mediano añanan, ku ta entre pa e muchanan entre 12 i 14 aña. Nos tin un teenager, nos tin e ku ta pa 16 te 18 i nos tin un persona di ongeveer 22 aña. Anto e ta e persona ku sa tur kos di e hóbennan di edat ei. Nos tin muchanan di San Nicolas te ku na Noord. E diversidat ta asina importante. E ta fásil pa bai na un lugá anto tin tres hóbennan ku laga nos bisa ta biba den un kas di ocho piso anto tres pool anto un Ferrari. Ayanan e informashon ta válido tambe pasobra nan tambe ta mucha, tur mucha tin derecho, pero bo mester tin diversidat riba e momento ku bo ta traha un proyekto, riba e momento ku bo ta komuniká ku hóben, riba e momento ku bo ta bai skol, pero tambe den bo jongerenraad, den bo mesun fundashon. Dus nos ta hopi kontento ku nos jongerenraad anto Si tin hóben ku kier versterk esaki, tur ora nos ta komuniká ku juffrouw, lerarnan i natuurlijk nos ta asina hopi den e diferente skol ku nos ta skohe esunnan ku ègt por vosferá e e palabra, e vos di e hóben ku e ta vertegenwoordig. Unda tur e muchanan por haya bosonan pa nos ripitié pa mayornan sa, pa maestronan sa of esnan ku ta traha ku muchanan Kon ora ku mucha ta bisa bo sa mi ta preferá papia ku otro hende, mi no ke papia ku hende serka di mi konosí, ta okey. Lag'é sa ku ta okey. Kontal e papia ku un hende ku ta yud'el, no? No riba kaya e konseho nei. Unda nan por, kon tur nan por kontakt bosonan? E promé natuurlijk ta esun mas fásil, un tres un. Ayanan entre dos or i seis or tur dia bo por yama, komuniká ku un tres un. Banda di esei nos tin un website. Riba nos website tambe tin hopi informashon di diferente tópiko. Selektá pa diferente edatnan, dus pa mucha, teenagers, professionals òf adulto. Tambe bo por haña hopi informashon. Banda di esei bo por download e app di un tres un pa tin e den bo telefon souiso riba e momento ku ta nesesario bo por kontakt asta mas lihé. I banda di esei Riba e momento ku bo ta den kontakt ku un mayor, e por ta un juffrouw, e por ta un skol, e por ta un team di futbal òf asta un sentro di bario, tur ora e professional por puntra si nos bin, si nos por bin seka boso na boso lokatie. Esei ta e outreach gericht werken. Dus nos no ta warda te e problema bin na e telefon òf bin na nos kantoor, nos ta bai na e loka pa asina por nos por papia tokante di e situashon Mas preventif ku por, anto riba e momento ku e mester ta kuratief, dus despues di e problema t'ei, nos t'ei tambe pa yuda. Dus p'esei e lema ta, Un tres un, always there for you. Yes, i atrobe na final di dia nos tur ke mesun kos. Korekto. Lanta nos muchanan ku hopi amor i kariño pa nos por forma nos muchanan, e siguiente generashon ku ta bai take care di pais i ta muchanan bon forma, bon lanta. Danki. Sherman, hopi hopi danki. Mi ke gradisi abo full e team. Tur esnan ku bo a invitá, pasobra awe e produkshon no ta den mi man, e ta den man di Sherman pa dieseis aña largo. Danki pa kere nos mainta Telaruba i danki pa semper nos tin e koperashon i nos ta traha na bienestar di nos muchanan. Sí, danki, danki pa e sponsor e biaha aki ku ta ta Casiola pa duna e kas, e hogar pa asina nos por traha a laga Visualiá e diferente derechonan ku nos partnersnan i danki pa e konfiansa den un tres un, danki nos mainta. Sigur semper nos ta ei pa bosonan Sherman, bunita trabou di tur tur, mi ke felisitá nan meskos ku nos muchanan ku nan derecho a nivel internashonal nos tambe ta parti di tratado i nos ta selebrá e dia awe, di awe kaba ful e siman nos ta selebr'é ku nos muchanan, pero sa semper Ku mucha ta e simia, e ta e motibo ku bo ta wak ku Papa Dios ke nos mundu kontinua. Pasobra si no, e no ta keda duna nos hasi nos mayornan, e no ta keda regalá nos muchanan ku ta nos angelitonan. Ban kuida nan, ban protehá nan, ban duna nan hopi amor i kariño. Hopi danki pa kompañá mi den nos edishon. No lubidá, si bo ke wak ful e edishon aki bèk, si bo no ta tin tempu, subi riba e YouTube Telearuba òf bo ta pone nos mainta, bo ta haya tur nos edishonnan i bo por disfrutá kuné den famia. Den bo hogar, unda ku bo por ta, danki semper pa kompañá nos. Nos ta deseá un felis i un dushi dia. Nos ta invitá bo djarason pa otro edishon di Nos Mainta. Pasa un felis dia.